Salmo etɔ̃lia. David ƒe ha esi wòsi le via Absalom. Salmo gbãtɔ. Woayra ame si mezɔna ɖe ame vɔ̃ɖiwo ƒe aɖaŋuɖoɖo nu alo nɔa tsitre ɖe nu vɔ̃ wɔlawo ƒe mɔ dzi loo alo nɔa anyi ɖe fewuɖulawo dome o. Ke boŋ ekpɔa dzidzɔ le Yehowa ƒe se la ŋu, eye wòdea ŋugble le eŋu zã kple keli. Eya amea ɖi ati si wodo ɖe tɔʋuwo to, esi tsea ku le etseɣi, melũa xe o, eye nu sia nu si wòwɔna la, edzea edzi nyuie. Mele alea na ame vɔ̃ɖi ya o. Wole abe blitsro si ya ƒona dzonae la ene. Eya ta ame vɔ̃ɖi manɔ te le ʋɔnudrɔ̃gbe alo nu vɔ̃ wɔlawo nanɔ ame dzɔdzɔewo ƒe hame o. Elabena Yehowa kpɔa ame dzɔdzɔewo ƒe mɔ ta, ke ame vɔ̃ɖiwo ƒe mɔ atsrɔ̃ gbidii. Salmo evelia. Nu ka ta dukɔwo le nugbe ɖom, eye amewo le nu dzodzrowo ɖom? Anyigbadzifiawo ɖo afɔ anyi sesĩe, eye dumegãwo ƒo ta kpli ɖe aɖaŋu me ɖe Yehowa kple eƒe amesiamina la ŋu. Wole gbɔgblɔm be, “Mina míado le Yehowa kple eƒe amesiamina la te.” eye miana ablɔɖe mia ɖokuiwo. Ame si woɖo zi dzi le dziƒo la ko nu, eye Yehowa ɖe alɔme le wo ŋu. Tete wòka mo na wo le eƒe dɔmedzoe me, eye wòdo ŋɔdzi na wo le eƒe dziku helĩhelĩ me hegblɔ be, “Meɖo nye ŋutɔ nye fia ɖe Zion, nye to kɔkɔe la dzi.” Maɖe gbeƒã Yehowa ƒe sedede la. Yehowa gblɔ nam be, “Wòe nye vinye ŋutsu, egbea mezu fofowò. Biam, ne matsɔ dukɔwo awɔ wò domenyinui kple anyigba ƒe seƒewo ke awɔ tɔwòe. Àtsɔ gafiatikplɔ aɖu wo dzi, eye àxlã wo ɖi, woakaka abe ale si ze gbãnae ene.” Eya ta mi fiawo, midze nunya, eye mi anyigbadzidumegãwo, miɖo to nuxlɔ̃ame. Mitsɔ ɖokuibɔbɔ kple bubu subɔ Yehowa le dzidzɔ gã me kple dzodzo nyanyanya. Mitsɔ ɖokuibɔbɔ do ɖe fia la ŋkume, ne menye nenema o la, ado dziku, eye wòatsrɔ̃ mi kpata, elabena eƒe dɔmedzoe ate ŋu afla ɣe sia ɣi. Woayra ame siwo katã tsɔe wɔ sitsoƒee. Salmo etɔ̃lia. David ƒe ha esi wòsi le via Absalom nu. O Yehowa, aleke nye futɔwo sɔ gbɔ ale! Aleke ame geɖewo tso ɖe ŋunye ale! Ame geɖewo le gbɔgblɔm tso ŋutinye be, “Mawu maɖee akpɔ o.” Sela O Yehowa, ke wò la, ènye akpoxɔnu ƒo xlãm; ètsɔ ŋutikɔkɔe kɔ ɖe dzinye, eye nèkɔ nye ta dzi. Yehowae medo ɣli na sesĩe, eye wòtɔ nam tso eƒe to kɔkɔe la dzi. Sela Memlɔ anyi hedɔ alɔ̃, mèganyɔ, elabena Yehowae kpɔ tanye. Nyemavɔ̃ na ame akpe nane siwo ho ɖe to ɖem godoo la o. Tso, O Yehowa! Ɖem, O nye Mawu! Ƒo tome na nye futɔwo katã, eye nàŋe aɖu na ame vɔ̃ɖiwo. Yehowa gbɔe ɖeɖe tsona. Na be wò yayra nanɔ wò amewo dzi. Sela. Salmo enelia. David ƒe ha na hɛnɔ la. Woadzii ɖe kasaŋku ŋu. Nye Mawu dzɔdzɔetɔ, tɔ nam ne meyɔ wò. Na gbɔdzɔem le nye xaxa me. Kpɔ nye nublanui, eye nàse nye gbedodoɖa. O! Amegbetɔviwo, va se ɖe ɣe ka ɣie miaɖi gbɔ̃ nye ŋutikɔkɔe? Va se ɖe ɣe ka ɣie mialɔ̃ beble ahadze aʋatsomawuwo yome? Sela Minyae be Yehowa tia mawuvɔ̃lawo na eɖokui, eya ta Yehowa asee ne meyɔe. Migawɔ nu vɔ̃ ne dzi ku mi o. Ne miele miaƒe abawo dzi la, midzro miaƒe dziwo me, eye mizi ɖoɖoe. Sela. Misa vɔ siwo le dzɔdzɔe, eye miɖo dzi ɖe Yehowa ŋu. Ame geɖewo le biabiam be, “Ame kae afia nu nyui aɖe mí?” Na wò mo ƒe kekeli naklẽ ɖe mía dzi, O Yehowa. Ètsɔ dzidzɔ gã aɖe yɔ nye dzi me wu ame siwo bli kple wain yeye do agbogbo na. Mamlɔ anyi adɔ alɔ̃ le ŋutifafa me, elabena wò, Yehowa, koe na mele dedie. Salmo atɔ̃lia. David ƒe ha na hɛnɔ la. Woadzii kple kpẽ. O! Yehowa, ɖo to nye nyawo, eye nàse nye hũɖeɖe. Fianye kple Mawunye, ɖo to nye ɣlidodo, elabena wòe mele gbe dom ɖa na. O! Yehowa, le ŋdi me la, àse nye gbe, le ŋdi me la, matsɔ nye biabiawo aɖo ŋkuwò me, eye manɔ lalam kple mɔkpɔkpɔ. Menye Mawu si kpɔa dzidzɔ le vɔ̃ ŋutie nènye o. Wò la, ame vɔ̃ɖiwo mate ŋu anɔ gbɔwò o. Ɖokuiŋudzelawo mate ŋu atsi tsitre ɖe ŋkuwò me o, elabena èlé fu nu vlo wɔlawo katã. Ètsrɔ̃ aʋatsokalawo. Yehowa tsri hlɔ̃dolawo kple ameblelawo. Ke nye ya, mava wò aƒe me to wò nublanuikpɔkpɔ gã la me. Matsɔ bubu ade ta agu ɖe wò gbedoxɔ kɔkɔe la ŋgɔ. Kplɔm, O Yehowa, le wò dzɔdzɔenyenye nu le nye futɔwo ta, eye wɔ wò mɔwo dzɔdzɔe le ŋkunye me. Womate ŋu axɔ nya siwo doa go tso woƒe nu me la ɖeka pɛ hã dzi ase o. Woƒe dzi yɔ fũu kple gbegblẽ, woƒe ve me le abe yɔdo si le ʋuʋu ɖi la ene, eye wotsɔa woƒe aɖe gblɔa alakpanyawoe. O! Mawu, bu fɔ wo, na be woƒe ayemɔwo naƒu wo anyi. Ɖe wo ɖa le woƒe nu vɔ̃ gbogboawo ta, elabena wodze aglã ɖe ŋuwò. Ke na ame siwo si wotso la nakpɔ dzidzɔ, eye na be woadzi ha kple dzidzɔ tegbee. Keke wò ametakpɔkpɔ ɖe wo dzi, ale be ame siwo lɔ̃ wò ŋkɔ la natso aseye le mewò. O! Yehowa, èyra ame dzɔdzɔewo vavã, eye nètsɔa wò amenuveve ƒoa xlã wo abe akpoxɔnu ene. Salmo adelia. David ƒe ha na hɛnɔ la. Woadzii ɖe kasaŋku kple seminit ŋu. O! Yehowa, mègaka mo nam le wò dziku me alo ahe to nam le wò dɔmedzoe helĩhelĩ me o. Yehowa, kpɔ nublanui nam, elabena nu te ŋunye. O! Yehowa, yɔ dɔm, elabena nye ƒuwo le veve sem, nye luʋɔ le nuxaxa me. Va se ɖe ɣe ka ɣi, O Yehowa, va se ɖe ɣe ka ɣi? O Yehowa, trɔ ɖe ŋunye, eye nàɖem. Ɖem le wò lɔlɔ̃ si meʋãna o la ta. Ame aɖeke meɖoa ŋku dziwò ne eku o. Ame kae kafua wò tso eƒe yɔdo me? Mevɔ le eme keŋkeŋ le ŋeŋe ta. Metsɔ aɖatsi ƒo nye aba, elabena mefa avi zã blibo la, eye nye aɖatsi wɔe be nye dɔƒe ƒo tsi belebele. Nuxaxa na ɖeɖi te nye ŋkuwo ŋu, womegale nu kpɔm tututu o, le nye futɔwo ta. Mite ɖa le gbɔnye, mi nu vlo wɔlawo, elabena Yehowa se nye avifafa. Yehowa se ɣli si medo be wòakpɔ nye nublanui. Yehowa xɔ nye gbedodoɖa alɔ eve. Nye futɔwo katã ŋu akpe mi, eye miaƒe mo atsi dãa. Woagbugbɔ ɖe megbe enumake kple ŋukpe. Salmo adrelia. David ƒe konyifaha si wòdzi na Yehowa le Benyamintɔ Kus ƒe nyawo ta. O Yehowa, nye Mawu, wòe mesi tso. Xɔ nam, eye nàɖem tso ame siwo katã le yonyeme tim la ƒe asi me. Ne menye nenema o la, woavuvum abe ale si dzata vuvua nui ene. eye woavuvum ʋayaʋaya. Xɔnametɔ aɖeke mava ɖem o. O! Yehowa, nye Mawu, ne mewɔ nu sia, eye vɔ̃ lé ɖe nye asiwo ŋu, ne mewɔ nu vɔ̃ɖi ɖe ame si li kplim le ŋutifafa me ŋuti, alo meda adzo nye futɔ naneke mawɔmawɔtɔe la, ekema na nye futɔ nati yonyeme, eye eƒe asi nasu dzinye. Na be wòafanyam ɖe anyigba, eye wòana matsi ke me adɔ. Sela. O Yehowa, tso le wò dziku me, tso ɖe nye futɔwo ƒe nyanyra ŋuti. Nyɔ, nye Mawu, ne nàɖo ʋɔnu dzɔdzɔe dɔdrɔ̃ anyi. Na be amehawo naƒo ƒu ɖe ŋuwò. Ɖu fia ɖe wo dzi tso dziƒo. Na be Yehowa nadrɔ̃ ʋɔnu dukɔ la. O! Yehowa, tso afia nam le nye dzɔdzɔenyenye ta. O! Dziƒoʋĩtɔ, tso afia nam le nye nuteƒewɔwɔ ta. O! Mawu dzɔdzɔetɔ, ame si dzroa susuwo kple dziwo me. Na ame vɔ̃ɖiwo ƒe nu vɔ̃ɖi wɔwɔ nu natso, eye nàna dedinɔnɔ ame dzɔdzɔewo. Nye akpoxɔnue nye Mawu Dziƒoʋĩtɔ la, ame si ɖea ame si dza le eƒe dzi me. Mawue nye ʋɔnudrɔ̃la dzɔdzɔe, Mawu si ɖea eƒe dɔmedzoe fiana gbe sia gbe. Nu metia kɔ nɛ o. Anyre eƒe yi, eye wòavu eƒe dati me. Edzra eƒe lãnuwo ɖo da ɖi, eye eƒe aŋutrɔ bibiawo la, etrɔ asi le wo ŋu wosɔ gbe. Ame si fɔ nu vɔ̃ɖi ƒe fu, eye dzɔgbevɔ̃e zu fu wòfɔ la, adzi beble ƒe vi. Ame si ɖe ʋe heku eme wògoglo nyuie la age dze ʋe si eya ŋutɔ ɖe la me. Dzɔgbevɔ̃e si wòhe vɛ la atrɔ abali ɖe eya ŋutɔ ŋuti, eye eƒe ŋutasesẽ atrɔ ava eya ŋutɔ ƒe ta dzi. Mada akpe na Yehowa le eƒe dzɔdzɔenyenye ta, eye madzi kafukafuha na Yehowa Dziƒoʋĩtɔ la ƒe ŋkɔ. Salmo enyilia. David ƒe ha na hɛnɔ la. Woadzii ɖe gitit ƒe gbeɖiɖi nu. O Yehowa, míaƒe Aƒetɔ, aleke wò ŋkɔ ƒe gãnyenye yɔ anyigba katã dzi ale! Èɖo wò ŋutikɔkɔe anyi ɖe dziƒowo tame. Èɖo kafukafu anyi ɖe ɖeviwo kple vi nonowo ƒe nu me le wò futɔwo ta be nàmia nu na futɔ kple hlɔ̃biala la. Ne mekpɔ wò dziƒowo, siwo nye wò asinudɔwɔwɔwo, ne mekpɔ ɣleti kple ɣletiviwo, nu siwo nètsɔ ɖo wò nɔƒee la, Nu kae nye amegbetɔ be wò ŋkuwo le eŋuti kple amegbetɔvi be nèléa be nɛ? Èwɔe wòsɔ kple Mawu kloe, eye nètsɔ ŋutikɔkɔe kple bubu ɖɔ nɛ. Èwɔe be wòanye agbo ɖe wò asinudɔwɔwɔ dzi, eye nètsɔ nu sia nu de eƒe afɔ te: alẽhawo, nyihawo, gbemelãwo, dziƒoxeviwo ƒumelãwo kple nu siwo katã ƒua tsi le atsiaƒu me la le eƒe kpɔkplɔ te. O! Yehowa, míaƒe Aƒetɔ, aleke wò ŋkɔ ƒe gãnyenye yɔ anyigba katã dzi ale! Salmo asiekelia. David ƒe ha na hɛnɔ la. Woadzii ɖe ŋutsuvi la ƒe ku ƒe gbeɖiɖi nu. Makafu wò, O Yehowa, kple nye dzi blibo. Maɖe wò nukunuwɔwɔwo katã afia. Dzi adzɔm, eye matso aseye le mewò. O Dziƒoʋĩtɔ, madzi kafukafuhawo na wò ŋkɔ. Nye futɔwo trɔ megbe, wokli nu, eye wo katã wotsrɔ̃ le ŋkuwò me. Elabena wòe xɔ nye nya, eye nèɖe nye dzɔdzɔenyenye ɖe go. Ènɔ wò fiazikpui dzi, eye nèdrɔ̃ ʋɔnu dzɔdzɔe. Èka mo na dukɔwo, eye nètsrɔ̃ ame vɔ̃ɖiwo hetutu woƒe ŋkɔwo ɖa tso mavɔ me yi ɖe mavɔ me. Tsɔtsrɔ̃ mavɔ va futɔ la dzi, elabena èho woƒe duwo, eye womagaɖo ŋku wo dzi gɔ̃ hã akpɔ gbeɖe o. Yehowa aɖu fia tegbetegbe. Eɖo eƒe fiazikpui anyi hena ʋɔnudɔdrɔ̃. Adrɔ̃ ʋɔnu xexea me le dzɔdzɔenyenye me. Akplɔ dukɔwo katã le nuteƒewɔwɔ me. Yehowa nye sitsoƒe na ame siwo wote ɖe anyi kple mɔ sesẽ le xaxaɣiwo. Ame siwo nya wò ŋkɔ la aɖo dzi ɖe ŋuwò, elabena wò Yehowa, mègblẽ ame siwo dia wò la ɖi kpɔ o. Midzi kafukafuhawo na Yehowa, ame si nɔ fiazikpui dzi gli le Zion. Miɖe gbeƒã nu siwo wòwɔ la le dukɔwo dome, elabena eya, ame si bia hlɔ̃ hlɔ̃dolawo la, ɖoa ŋku edzi, medoa toku hiãtɔwo ƒe ɣlidodo o. O! Yehowa, kpɔ ale si nye futɔwo le yonyeme tim ɖa. Kpɔ nye nublanui, eye nàkɔm tso ku ƒe agbowo me, be maɖe wò kafukafu afia le Zion vinyɔnu ƒe agbowo me, eye le afi ma matso aseye le ɖeɖe si nènam la ta. Dukɔwo ge dze do si woawo ŋutɔ woɖe la me. Woƒe afɔwo ɖo ɖɔ si woawo ŋutɔ woɖo ɖi le bebeme la me. Yehowa ɖe eɖokui fia to eƒe ʋɔnu dzɔdzɔe dɔdrɔ̃ me. Ame vɔ̃ɖiwo ƒe asinudɔwɔwɔwo atsɔ wo ade mɔ me. Ŋugbledede. Sela. Ame vɔ̃ɖiwo gbugbɔ yi yɔ me. Nenema kee nye dukɔ siwo ŋlɔ Mawu be. Ke womaŋlɔ hiãtɔ be ɖikaa alo ame si le fu kpem la mɔkpɔkpɔ mabu ɖi o. Tso, O Yehowa, mègana amegbetɔ naɖu dzi o. Na woadrɔ̃ ʋɔnu dukɔwo le ŋkuwò me. O Yehowa, ƒo wo ƒu anyi kple ŋɔdzi. Na dukɔwo nanya be amegbetɔwo yewonye. Sela. Salmo ewolia. O! Yehowa, nu ka ta nèle adzɔge ʋĩi ɖo? Nu ka ta nèɣla ɖokuiwò le xaxaɣiwo ɖo? Ame vɔ̃ɖi dadala he hiãtɔ ƒu anyi, ke wògena ɖe mɔ si wòtre da ɖi la me. Nu siwo eƒe dzi dina la, egblɔnɛ adegbeƒotɔe. Eyraa ŋuklẽlawo, eye wòɖea alɔme le Yehowa ŋu. Ame vɔ̃ɖi la media eƒe mɔ o, le dada vivivi edoa eɖokui ɖe dzi. Wò sewo didi tso egbɔ, eye wòɖoa hehe ɖe eƒe futɔwo ta. Egblɔna na eɖokui be, “Naneke maʋuʋum o, makpɔ dzidzɔ ɣe sia ɣi, eye nyemage ɖe dzɔgbevɔ̃e me akpɔ o.” Fiƒode, alakpa kple ŋɔdzidodo yɔ eƒe nu me fũu eye gbegblẽ kple nu vɔ̃ɖi le eƒe aɖe te. Edea xa ɖe kɔƒewo xa, ewu ame maɖifɔwo le xa me, eye wòtsa ŋku na ame si wòalé le bebeme. Edea xa ɖe ɣaɣlɛƒe abe dzatae be ɖe ave xa ene, ale be wòalé ame manɔsitɔ. Eléa amemanɔsitɔ, eye wòhea wo ɖe eƒe ɖɔ me dzonae. Etɔa fu ɖe lãme na ame siwo wolé, woƒe mo tsyɔa zi, eye womuna dzea anyi le eƒe ŋusẽ te. Egblɔna na eɖokui be, “Mawu ŋlɔ be, etsɔ nu tsyɔ mo, eye mele nu kpɔm o.” Tso, Yehowa, O Mawu, kɔ wò abɔ dzi, mègaŋlɔ hiãtɔ be o. Nu ka ta ame vɔ̃ɖi la le alɔme ɖem le Mawu ŋuti ɖo? Nu ka ta wògblɔna na eɖokui be, “Mayɔm be mana akɔnta o” ɖo? Ke wò, O Mawu koe kpɔa dzɔgbevɔ̃e kple vevesese. Èbua eŋuti, eye asiwò me wole. Ame si le fukpekpe me la, tsɔa eɖokui dea asi na wò, elabena wòe nye xɔnametɔ na tsyɔ̃eviwo. Ŋe abɔ na ame vɔ̃ɖi kple nu tovo wɔla. Yɔe ne wòana akɔnta tso nu vɔ̃ɖi siwo wòwɔ ame aɖeke mekpɔe o la ŋuti. Yehowae nye fia tso mavɔ me yi mavɔ me. Dukɔwo atsrɔ̃ ɖa le eƒe anyigba dzi. O! Yehowa, èse hiãtɔwo ƒe didi, ède dzi ƒo na wo, eye nèɖo to woƒe ɣlidodo. Èʋli tsyɔ̃eviwo kple ame siwo wote ɖe anyi la ta, ale be amegbetɔ si nye anyi la magado ŋɔdzi na amewo azɔ o. Salmo wuiɖekɛlia. David ƒe ha na hɛnɔ la. Yehowae mesi tso. Aleke miele gbɔgblɔm nam be, Dzo abe xevi ene nàyi ɖe wò to dzi, elabena kpɔ ɖa, ame vɔ̃ɖiwo he woƒe da me. Wotsɔ woƒe aŋutrɔwo ɖo datikawo ŋuti be woada ame siwo dza le woƒe dzi me la le blukɔ me. Esi wole meɖokpeawo gbãm la, nu ka dzɔdzɔetɔ la awɔ? Yehowa le eƒe gbedoxɔ kɔkɔe la me. Yehowa le eƒe fiazikpui dzi le dziƒo. Elé ŋku ɖe amegbetɔviwo ŋu, eye wòdo wo kpɔ. Yehowa doa ame dzɔdzɔe kpɔna, ke eƒe luʋɔ tsri ame vɔ̃ɖiwo kple ame siwo lɔ̃a ŋutasesẽ. Ana dzoka xɔxɔ kple aŋɔ dzodzoe nadza ɖe ame vɔ̃ɖiwo dzi, eye ya xɔdzo anye wo tɔ gome. Elabena Yehowa nye dzɔdzɔetɔ, elɔ̃ nuteƒewɔwɔ. Ame siwo dza le woƒe dzi me la akpɔ eƒe ŋkume. Psalmo wuievelia. David ƒe ha na hɛnɔ la. Woadzii ɖe seminit ŋu. Xɔ nam, Yehowa, elabena mawuvɔ̃lawo megali o, eye nuteƒewɔlawo bu le amegbetɔwo dome. Ame sia ame kaa aʋatso na ehavi, eye wòvivia nu me, elabena woƒe nuyiwo blea ame. Yehowa nena beble nuyiwo katã kple aɖe siwo doa wo ɖokui ɖe dzi hegblɔna be, “Míaɖu dzi kple míaƒe aɖewo, míaƒe nuyiwo nye mía tɔ.” Ame kae aɖu amegã ɖe mía dzi? Yehowa be, “Esi wotea ame gblɔewo ɖe to, eye hiãtɔwo ŋena ta la, matso azɔ. Maɖe wo tso ame siwo le vlo dom wo la ƒe asi me.” Kpɔtsɔtsɔ mele Yehowa ƒe nyawo ŋuti o. Wole abe klosalo si wololõ le anyikpo me, eye wòdza zi gbɔ zi adre la ene. Ame vɔ̃ɖiwo zɔna le ablɔɖe me, eye wodea bubu yakanuwɔwɔwo ŋu le amegbetɔwo dome. O! Yehowa, àna míanɔ dedie, eye àdzɔ mía ŋu tso ame siawo tɔgbi ƒe asi me tegbetegbe. Psalmo wuietɔ̃lia. David ƒe ha na hɛnɔ la. O, va se ɖe ɣe ka ɣi? Ɖe nàŋlɔm be ɖikaɖika? Va se ɖe ɣe ka ɣi nàɣla wò ŋkume ɖem? Va se ɖe ɣe ka ɣi mawɔ avu kple nye tamesusu, eye gbe sia gbe nuxaxa nayɔ nye dzi me? Va se ɖe ɣe ka ɣi nye futɔwo aɖu dzinye? Kpɔm ɖa, eye nàɖo nya ŋu nam. O! Yehowa, nye Mawu, na kekeli naklẽ ɖe nye ŋkuwo dzi, ne menye nenema o la, madɔ alɔ̃ ayi ku me. Ekema nye futɔwo agblɔ be, “Meɖu edzi,” eye nye ketɔwo akpɔ dzidzɔ ne medze anyi. Ke nye ya meɖo dzi ɖe wò lɔlɔ̃ si meʋãna o la ŋu. Nye dzi le aseye tsom le wò xɔname ŋuti. Madzi ha na Yehowa, elabena ewɔ nyui nam. Psalmo wuienelia. David ƒe ha na hɛnɔ la. Bometsila gblɔna le eƒe dzi me be, “Mawu aɖeke meli o.” Wonye ame tovowo, eye woƒe nuwɔnawo nye ŋunyɔnu. Ame ɖeka hɔ̃ɔ hã mele wo dome si wɔa nu nyui o. Yehowa bi kɔ kpɔ amegbetɔviwo ɖa tso dziƒo be wòakpɔe ɖa be nugɔmesela aɖe le wo dome, eye wòdia Mawu vevie mahã. Wo katã wodze ɖe aga, wo katã tim wolé. Ame aɖeke meli si wɔa nu nyui o, ɖeka pɛ gɔ̃ hã meli o. Ɖe nu tovo wɔlawo, ame siwo ɖua nye amewo abe abolo ene, eye womeyɔa Yehowa o la manya esia oa? Ŋɔdzi lé wo ale gbegbe, elabena Mawu le ame dzɔdzɔewo ƒe hame. Mi nu tovo wɔlawo, miegblẽ ame dahewo ƒe ɖoɖowo me, gake Yehowae nye woƒe sitsoƒe. O! Xɔname ado tso Zion na Israel. Ne Yehowa gaɖo eƒe amewo ƒe nunyonamewo te la, na Yakob natso aseye, eye Israel nakpɔ dzidzɔ. Psalmo wuiatɔ̃lia. David ƒe ha. Yehowa, ame kae dze anɔ wò kɔkɔeƒe la? Ame kae anɔ wò togbɛ kɔkɔe la dzi? Ame si fɔɖiɖi mele eƒe zɔzɔme ŋu o, eye wòwɔa nu dzɔdzɔe lae. Ame si toa nyateƒe tso eƒe dzi me ke, eye ameŋugbegblẽ mele aɖe dzi nɛ o. Ame si mewɔa vɔ̃ ɖe ehavi ŋu o, eye meƒoa ɖi nɔvia amegbetɔ o. Ame si ame baɖa ƒe nu menyoa eŋu o, ke boŋ edea bubu ame siwo vɔ̃a Yehowa la ŋuti. Ame si kaa atam si hea vevesese vanɛ, gake megbea edziwɔwɔ o. Ame si medoa ga xɔa deme ɖe edzi o, eye mexɔa zãnu ɖe ame maɖifɔ ŋuti o. Ame si wɔa nu siawo la, naneke maʋãe akpɔ gbeɖegbeɖe o. Psalmo wuiadelia. David ƒe ha si wɔa dɔ ɖe ame dzi. O! Mawu, na manɔ dedie, elabena wò mee mebe ɖo. Megblɔ na Yehowa be, “Wòe nye nye Aƒetɔ; nu nyui aɖeke mele asinye kpe ɖe ŋuwò o.” Ame kɔkɔe siwo le anyigba dzi la woe nye bubume siwo ƒe nu nyoa ŋunye vevie. Ame siwo ati mawu tutɔwo yome la adzi woƒe vevesesewo ɖe edzi. Nyemasa woƒe ʋuvɔsawo na mawu mawo alo ayɔ woƒe ŋkɔwo o. Yehowa, èɖo tɔnye gome kple nye kplu da ɖi nam. Èna nye gomekpɔkpɔ le dedie nam. Liƒo ƒe dzidzeka la dze teƒe nyuiwo nam. Le nyateƒe me la, domenyinu si do dzidzɔ nam la su asinye. Makafu Yehowa, ame si ɖoa aɖaŋu nam. Le zã me ke hã, nye dzi xlɔ̃ num. Metsɔ Yehowa ŋkunye me ɖaa, elabena ele nye nuɖusime, eya ta nyemavɔ̃ o. Esia ta nye dzi le dzidzɔ kpɔm, nye aɖe tso aseye, eye nye ŋutilã hã agbɔ ɖe eme le dedinɔnɔ me, elabena màgblẽm ɖi na yɔdo alo na wò Kɔkɔetɔ la nàkpɔ gbegblẽ o. Èna menya agbemɔ la. Àtsɔ dzidzɔkpɔkpɔ ayɔ menye le ŋkuwò me, eye matsɔ vivisese si mevɔna o la anɔ wò nuɖusime tegbee. Psalmo wuiadrelia. David ƒe gbedodoɖa. See, O Yehowa, ɖo to nye ɣlidodo kple nye dzɔdzɔenyenye ƒe kukuɖeɖe. Ƒu to anyi ɖe nye gbedodoɖa si metso alakpanuyiwo me o. Afiatsotso nam netso gbɔwò, eye na wò ŋkuwo nakpɔ nu si le dzɔdzɔe. Togbɔ be èdzro nye dzi me, eye nèlé ŋku ɖe ŋunye tsitotsito le zã me, ne èdom kpɔ hã la, màkpɔ naneke le menye o. Meɖoe kplikpaa be nye nu mawɔ nu vɔ̃ o. Le amegbetɔwo ƒe nuwɔnawo me la, metsɔ wò numenya kpɔ ɖokuinye dzii be nyemage ame vɔ̃ɖiwo ƒe mɔwo dzi o. Nye afɔɖeɖewo li ɖe wò toƒewo, eye nye afɔ meɖiɖi o. Mele yɔwòm, O Mawu, elabena àtɔ nam. Ƒu to anyi ɖe ŋunye, eye nàse nye gbedodoɖa. Ɖe wò lɔlɔ̃ gã la ƒe nukunu fia, wò ame si tsɔ wò nuɖusi ɖea ame siwo si wòtso tso woƒe futɔwo ƒe asi me. Kpɔ tanye abe wò ŋku ƒe gadaglamakui ene, eye nàɣlam ɖe wò aʋala ƒe vɔvɔli te. Ɖem tso ame vɔ̃ɖi siwo le funyafunya wɔmem kple futɔ siwo ɖe to ɖem la ƒe asi me. Wotu woƒe ŋutasẽdziwo, eye wotsɔ woƒe nuwo gblɔ dadanyawoe. Wodo afɔ nam, eye azɔ la, woɖe to ɖem. Woƒe ŋkuwo le te ne woaxlãm ɖe anyigba. Wole abe dzata dɔwui si le nu dim be yealé. Le adeklo dzi le avekɔe me ene. O! Yehowa, tso, kpe akɔ kpli wo, he wo ƒu anyi, eye tsɔ wò yi nàɖem le ame vɔ̃ɖiwo ƒe asi me. O! Yehowa, tsɔ wò asi ɖem le ame siawo tɔgbi kple xexemetɔ siawo ƒe asi me, ame siwo ƒe fetu le agbe sia me. Ètsia ame siwo nèlɔ̃ vevie la ƒe dɔwuame nu. Wò viŋutsuwo kpɔ nu nyui geɖe, eye wodzra kesinɔnuwo ɖo ɖi na wo viwo. Ke nye la, makpɔ wò ŋkume le dzɔdzɔenyenye me, eye ne menyɔ hekpɔ wò nɔnɔme ko la, maɖi ƒo. Psalmo wuienyilia. David, Yehowa ƒe dɔla ƒe ha na hɛnɔ la. David dzi ha sia na Yehowa esime wòɖee tso Saul kple eƒe futɔ bubuawo ƒe asi me. David gblɔ be, “O Yehowa, nye ŋusẽ, melɔ̃ wò. Yehowa nye nye agakpe, nye mɔ kple nye xɔnametɔ. Nye Mawu nye nye agakpe, eyae mesi tso. Eyae nye nye akpoxɔnu kple ɖeɖe ƒe ŋusẽ kple nye mɔ sesẽ. Meyɔ Yehowa, ame si dze na kafukafu. Eɖem tso nye futɔwo katã ƒe asi me. Ku ƒe kawo blam, eye nu siwo gblẽa ame la ƒo ɖe dzinye abe tɔʋu ene. Tsiẽƒe ƒe kawo blam, eye ku ƒe mɔtetrewo ɖi kpem. Meyɔ Yehowa le nye xaxa me. Medo ɣli na nye Mawu be wòaɖem. Ese nye gbe tso eƒe gbedoxɔ me ke. Nye ɣlidodo ɖo egbɔ, ge ɖe eƒe to me. Tete anyigba dzo nyanyanya, eye wòʋuʋu. Towo ƒe agunuwo ke hã ʋuʋu heyeheye, eye wodzo kpekpekpe, elabena dzi kui. Dzudzɔ do tso eƒe ŋɔtime, dzo ƒe aɖewo do tso eƒe nu me, eye dzoka xɔxɔwo kplɔe ɖo. Ema dziŋgɔli ɖe eve, wòto eme ɖi va anyi, eye lilikpo do blukɔ le eƒe afɔ te. Ede kerubiwo dzi, eye wòdzo dzo. Eɖo asagba ɖe ya ƒe aʋalawo dzi. Viviti nye avɔ si wòtsyɔ, eye lilikpo yibɔ tsi lae nye agbadɔ si ƒo xlãe. Lilikpo, kpetsi kple dzikedzo do tso eƒe mo ƒe keklẽ la me. Yehowa ɖe gbe tso dziƒo, eye Dziƒoʋĩtɔ la na wose eƒe gbe. Eda eƒe aŋutrɔ, eye wòkaka eƒe futɔwo. Eɖo dzikedzo ɖa, eye wòtɔtɔ wo. Atsiaƒu ƒe balimewo dze gaglãa, eye anyigba ƒe gɔmeɖoɖo tsi ƒuƒlu le Yehowa ƒe nyaheɖeameŋu kple gbɔgbɔ si do tso eƒe ŋɔtime ta. Edo asi ɖa tso dziƒo lém, hehem tso tɔ goglowo me. Eɖem tso nye futɔ ŋusẽtɔwo ƒe asi me, tso nye ketɔwo ƒe asi me. Ame siwo sesẽ wum akpa la ƒe asi me. Woƒo ɖe dzinye le nye dzɔgbevɔ̃egbe, gake Yehowa nye nye kpeɖeŋutɔ. Eɖem tsɔ da ɖe teƒe gbadza, eɖem, elabena nye nu nyo eŋu. Yehowa nɔ kplim le nye dzɔdzɔenyenye nu, eye wòwɔ nyui nam le esi nye asi me dza la ta, elabena melé Yehowa ƒe mɔwo me ɖe asi. Nyemewɔ vɔ̃ hetrɔ le nye Mawu yome o. Eƒe sewo katã le ŋkunye me, eye nyemetrɔ le eƒe ɖoɖowo yome o. Nyemeɖi fɔ le eŋkume o, eye mete ɖokuinye ɖa tso nu vɔ̃ gbɔ. Yehowa wɔ nyui nam le nye dzɔdzɔenyenye kple esi nye asi me dza le eŋkume la ta. Èwɔ nuteƒe na nuteƒewɔla. Eye nèfia ɖokuiwò fɔmaɖilae na ame si ŋu fɔɖiɖi mele o. Ame si dza le eƒe dzi me la, èɖea ɖokuiwò fianɛ be èdza, eye nèfiaa ɖokuiwò ayetɔe ɖe ayetɔ la ŋu. Èɖea ame siwo bɔbɔa wo ɖokui, ke ame siwo si dadaŋku le la, èɖiɖia wo ɖe anyi. Wò, O Yehowae na nye akaɖi le bibim, eye nye Mawu trɔ nye viviti wòzu kekeli. Mate ŋu alũ ɖe aʋakɔ dzi to wò kpekpeɖeŋu me, eye le nye Mawu ta mate ŋu ati kpo aflɔ gli. Mawu ya ƒe mɔwo de blibo, Yehowa ƒe nya nye nyateƒe sɔŋ. Enye akpoxɔnu na ame siwo tsɔe wɔ sitsoƒee, elabena ame kae ganye Mawu kpe ɖe Yehowa ŋu? Ame kae ganye agakpe? Ɖe menye míaƒe Mawu la koe oa? Mawue nye nye mɔ sesẽ, eyae na nye mɔ zu gbadzaa. Ewɔ nye afɔwo abe zi tɔwo ene, eye wòna mete ŋu tsia tsitre ɖe teƒe kɔkɔwo. Efia aʋawɔwɔ nye asiwo, eye nye asiwo ate ŋu abɔ dati si wowɔ kple akɔbli. Ètsɔ wò dziɖuɖu ƒe akpoxɔnu la nam, eye wò nuɖusi lém ɖe te. Èbɔbɔ ɖokuiwò be nàdo kɔkɔm. Èkeke mɔ le tenye be nye klowo magli le tenye o. Meti nye futɔwo yome, eye metu wo. Nyemetrɔ le wo yome o, va se ɖe esime wotsrɔ̃. Metsrɔ̃ wo be womagate ŋu afɔ gbeɖe o, ale wodze anyi ɖe nye afɔ nu. Wòe na ŋusẽm hena aʋa la wɔwɔ. Èna mebɔbɔ ame siwo katã tso ɖe ŋunye la ɖe anyi. Èna nye futɔwo trɔ megbe dem helé du tsɔ, eye metsrɔ̃ nye futɔwo. Wodo ɣli be Yehowa naxɔ na yewo, gake ame aɖeke mexɔ na wo o, elabena Yehowa metɔ na wo o. Metu wo memie abe ʋuʋudedi si ya lɔ ɖe nu la ene, eye metrɔ wo ɖe mɔtata dzi abe anyi ene. Èɖem tso ame siwo va dze dzinye la ƒe asi me. Ètsɔm ɖo dukɔwo nu, eye ame siwo nyemenya o la dzie meɖu fia ɖo. Ne wose ŋkɔnye ko la, woɖoa tom, eye du bubu me tɔwo gɔ̃ hã dzona nyanyanya le nye ŋkume. Dzi ɖena le wo katã ƒo, eye wotsɔa dzodzo nyanyanya hedoa goe le woƒe mɔ sesẽwo me. Yehowa li tegbee. Woakafu nye Agakpe la, woado Mawu, nye Xɔla la ɖe dzi bobobo. Eyae nye Mawu si bia hlɔ̃ nam, eye wòbɔbɔ dukɔwo ɖe nye afɔ te. Ame si ɖeam tso nye futɔwo ƒe asi me. Ekɔm ɖe dzi gbɔ nye futɔwo ta, eye nèɖem tso ŋutasẽlawo ƒe asi me. O! Yehowa, makafu wò le dukɔwo dome le esia ta, eye madzi kafukafuha na wò ŋkɔ. Ena dziɖuɖu gãwo eƒe fia la. Eɖe amenuveve si nu meyi o la fia David, eƒe amesiamina la kple eƒe dzidzimeviwo tegbee. Psalmo wuiasiekelia. David ƒe ha na hɛnɔ la. Dziƒo ɖe Mawu ƒe ŋutikɔkɔe ɖe go, eye dziŋgɔli le gbeƒã ɖem eƒe asinudɔwo. Tso ŋkeke yi ŋkeke, wole Mawu ƒe ŋutikɔkɔe kafum, eye tso zã yi zã, wole eƒe gãnyenye ɖem fia. Nuƒoƒo alo gbegbɔgblɔ aɖeke meli si me womese woƒe gbe le o. Woƒe gbe ɖina le anyigba dzi afi sia afi, eye woƒe nyawo dea xexea me ƒe mlɔenu ke gɔ̃ hã. Etu agbadɔ ɖe dziƒowo na ɣe, eye wòle abe ŋugbetɔsrɔ̃e le go dom tso eƒe agbadɔ me ene. Ele abe duƒula si le dzidzɔ kpɔm be wòalé eƒe mɔ atsɔ ene. Ɣe dzena tso dziƒo ƒe go ɖeka dzi, eye wòzɔna yia go kemɛ dzi. Naneke meɣla ɖe eƒe dzoxɔxɔ o. Yehowa ƒe se la de blibo, enaa agbegbɔgbɔ luʋɔ. Yehowa ƒe ɖoɖowo le eteƒe, eye wonana bometsilawo dzea nunya. Yehowa ƒe mɔwo dzɔ, wonana dzi kpɔa dzidzɔ. Yehowa ƒe sewo me kɔ, wonana ame dzea nunya. Yehowa ƒe sewo me kɔ, wonɔa anyi ɖaa. Yehowa ƒe sewo li ke sesĩe, eye ɖikeke aɖeke mele woƒe dzɔdzɔenyenye ŋu o. Woxɔ asi wu sika kple sika nyuitɔ. Wovivina wu anyitsi kple anyitsi si woɖe le anyito me. Wò sewo wotsɔ xlɔ̃ nu wò dɔlae, elabena viɖe gã geɖe le wo dzi wɔwɔ me. Ame kae ate ŋu ade dzesi nu gbegblẽ si wòwɔ? Tsɔ nye vodada siwo metsɔ ɣla la kem. Ɖe wò dɔla tso lɔlɔ̃nuwɔwɔ ƒe nu vɔ̃wo hã me. Womaɖu dzinye akpɔ o, ekema mazu fɔɖiɖimanɔŋutɔ. Eye ŋutinye akɔ tso vodada gã me. Na be nye numenyawo kple nye dzi ƒe ŋugbledede nadze ŋuwò, O Yehowa, nye Agakpe kple nye Xɔnametɔ. Psalmo blaevelia. David ƒe ha na hɛnɔ la. Yehowa netɔ na wò ne èɖo xaxa me. Yakob ƒe Mawu la ƒe ŋkɔ nanye ŋuwòdzɔla. Neɖo kpekpeɖeŋu ɖe wò tso kɔkɔeƒe la, eye wòaɖo xɔname ɖe wò tso Zion. Neɖo ŋku wò vɔsawo katã dzi, eye wòaxɔ wò numevɔsawo. Sela Nena nu si wò dzi di la wò, eye wòana wò ɖoɖowo katã nadze edzi na wò. Míado dzidzɔɣli ne èɖu dzi, eye míakɔ míaƒe aflagawo dzi le míaƒe Mawu la ƒe ŋkɔ me. Yehowa awɔ nu siwo katã nèbiae la na wò. Azɔ menya be Yehowa ɖe eƒe amesiamina. Etɔ nɛ tso eƒe nɔƒe kɔkɔe la kple eƒe nuɖusi ƒe ŋusẽ si wòtsɔna ɖea amee. Ame aɖewo ɖoa ŋu ɖe tasiaɖamwo ŋu, eye ame aɖewo ɖoa dzi ɖe sɔwo ŋu. Ke míawo ya, míeɖo dzi ɖe Yehowa, míaƒe Mawu la ƒe ŋkɔ ŋu. Ame mawo la, wodzea klo, eye wodzea anyi, ke míawo ya míenɔa tsitre, eye míedzɔna kã. O! Yehowa, xɔ na fia la, tɔ na mí, ne míeyɔ wò. Psalmo blaeve-vɔ-ɖekɛlia. David ƒe ha na hɛnɔ la. O Yehowa, fia la le dzidzɔ kpɔm le wò ŋusẽ me ale gbegbe wòle aseye tsom le dziɖuɖu gã siwo nènae la ta. Ètsɔ nu si eƒe dzi di la nɛ, eye nèwɔ nu siwo wòtsɔ eƒe nu bia la dzi nɛ. Sela Ètsɔ yayra xɔasi geɖewo do dzaa nɛ, eye nètsɔ fiakuku si wowɔ kple sika nyuitɔ la ɖɔ nɛ. Ebia agbe wò, eye nènae hedidi eƒe ŋkekewo tso mavɔ me yi mavɔ me. Eƒe ŋkɔxɔxɔ de du to dziɖuɖu siwo nènae la me. Ètsɔ atsyɔ̃ kple bubu kɔ ɖe eya amea dzi. Vavã, ènae yayra si nu meyina o, eye nèna dzidzɔkpɔkpɔ kple aseyetsotsoe le ŋkuwò me, elabena fia la ɖo dzi ɖe Yehowa ŋu, eye le Dziƒoʋĩtɔ la ƒe lɔlɔ̃ si meʋãna o ta la, mavɔ̃ akpɔ gbeɖe o. Wò asi alé wò futɔwo katã eye wò nuɖusi atu wò ketɔwo. Ne wò vavaɣi ɖo la, àwɔ wo abe kpodzo bibi ene. Yehowa ami wo le eƒe dɔmedzoe me, eye eƒe dzo afia wo katã. Atsrɔ̃ woƒe dzidzimeviwo ɖa le anyigba dzi, eye atsrɔ̃ woƒe nunɔamesiwo ɖa le amegbetɔwo dome. Togbɔ be wole vɔ̃ ɖom ɖe ŋuwò, eye wowɔ ɖoɖo be woasẽ ŋuta le ŋuwò hã la, madze edzi na wo o, elabena ne èdidi wò aŋutrɔ ɖe wo dzi la, woatrɔ ʋu me ade wò adzo. Ède ŋgɔ, O Yehowa, le wò ŋusẽ me, eya ta míadzi ha, eye míakafu wò ŋusẽ. Psalmo blaeve-vɔ-evelia. David ƒe ha na hɛnɔ la, ne woadzi ɖe zinɔ le ŋdi kanya ƒe gbeɖiɖi nu. Nye Mawu, nye Mawu, nu ka ŋuti nègblẽm ɖi? Nu ka ta nèle adzɔge ʋĩi na xɔxɔ nam, eye nète ɖa xaa tso nye hũɖeɖe gbɔ? O nye Mawu, medo ɣli na wò le ŋkeke kple zã me, megale edzi ko, gake mètɔ nam o. Ke wò la, èle kɔkɔe, eye Israel ƒe kafukafuhawo zu fiazikpui nènɔ anyi ɖe edzi gli. Mewòe mía fofowo tsɔ woƒe xɔse dii. Woka ɖe dziwò, eye nèɖe wo. Wodo ɣli na wò, eye nèɖe wo. Dziwòe woka ɖo, eye ŋu mekpe wo o. Ke nye la, ŋɔ menye, menye amegbetɔ o, elabena amewo ɖu fewu le ŋunye, eye wodo vlom. Ame siwo katã kpɔm la le alɔme ɖem le ŋunye. Woƒlɔ du ɖe dzinye, eye woʋuʋua ta ɖe ŋunye gblɔna be, “Eka ɖe Yehowa dzi. Yehowa neɖee míakpɔ. Yehowa neɖee, elabena eƒe nu nyo eŋu.” Ke wòe hem tso vidzidɔ me, eye le danye ƒe no nu ke, èna meka ɖe dziwò. Wòe nye nye Mawu tso danye ƒe dɔ me ke, eye tso ɖevime wotsɔm de asi na wò. Mèganɔ adzɔge tso gbɔnye o, elabena xaxa tum, eye ame aɖeke meli axɔ nam o. Nyitsu geɖewo ɖe to ɖem, Basan nyitsu sesẽwo ƒo xlãm. Woke woƒe nuwo ɖe ŋunye baa abe dzata si le gbe tem hele nu si wòlé la vuvum ene. Woƒom ɖe anyi abe tsi ene, eye nye ƒuwo katã gli le woƒe kpeƒewo. Nye dzi lolõ ɖe dɔ me nam gbanaa hesi to menye. Ŋusẽ vɔ le ŋunye abe ze gbagbã ene, eye nye aɖe lé ɖe nye nu me, elabena ètsɔm mlɔ ku ƒe ʋuʋudedi me. Avuwo ƒo xlãm, ame vɔ̃ɖiwo ƒe ha ɖe to ɖem, eye wotsɔ nu ŋɔ nye asiwo kple afɔwo. Mate ŋu axlẽ nye ƒuwo. Amewo fɔ ŋku ɖe dzinye, eye wokpɔ dzidzɔ le nye anyidzedze ŋuti. Woma nye awuwo na wo nɔewo, eye woda akɔ ɖe nye awu ʋlaya dzi. Ke wò, O Yehowa, mèganɔ adzɔge o. O nye ŋusẽ, va kaba nàɖem. Ɖe nye agbe tso yi ƒe asi me, eye ɖe nye agbe xɔasi la tso avuwo ƒe ŋusẽ me. Ɖem le dzatawo ƒe nu me, eye nàɖem le towo ƒe dzowo nu. Maɖe gbeƒã wò ŋkɔ na nɔvinyewo, eye le amehawo dome makafu wò. Mi ame siwo vɔ̃a Yehowa, mikafui! Mi Yakob ƒe dzidzimeviwo, mide bubu eŋuti. Misroe ɖa, mi Israel ƒe dzidzimeviwo, elabena menyɔ ŋu alo do vlo ame siwo le fu kpem la ƒe hiãtuame o. Meɣla eƒe mo ɖee o, ke boŋ eɖo to eƒe ɣlidodo na kpekpeɖeŋu. Gbɔwòe nye kafukafuha si medzina le ameha gãwo dome la ƒe tanya tsona. Maxe nye adzɔgbeɖefewo le ame siwo vɔ̃a wò la ŋkume. Hiãtɔwo aɖu nu aɖi ƒo. Ame siwo dia Yehowa la akafui. Miaƒe dziwo nenɔ agbe tegbee. Anyigba ƒe mlɔenu katã hã aɖo ŋku edzi atrɔ ɖe Yehowa ŋu, eye anyigbadzidukɔwo ƒe ƒomeawo katã ava de ta agu ɖe eŋkume, elabena fiaɖuɖu la nye Yehowa tɔ, eye wòɖu fia ɖe dukɔwo dzi. Kesinɔtɔ siwo katã le anyigba dzi la aɖu nu, eye woasubɔe. Ame siwo katã mate ŋu anɔ agbe o, eye woyi ɖe ke ƒe tume la adze klo ɖe eŋkume. Dzidzimewo asubɔe, eye dzidzime siwo ava dzɔ la, woagblɔ nya na wo tso Aƒetɔ la ŋuti. Woaɖe gbeƒã eƒe dzɔdzɔenyenye na ame siwo meva dzɔ haɖe o, elabena eyae wɔe. Salmo 33. David ƒe ha. Yehowae nye kplɔnyela, eya ta naneke mahiãm o. Lãnyiƒe damawo dzi wòna metsyɔ akɔ ɖo, eye wòkplɔm yi tɔʋu fafɛwo gbɔe, hena nye luʋɔ gbɔ agbe. Ekplɔm to dzɔdzɔenyenye ƒe mɔwo dzi ŋkɔ la ta. Ne mezɔ to ku ƒe balime si do viviti tsiɖitsiɖi hã la, nyemavɔ̃ dzɔgbevɔ̃e aɖeke o, elabena wòe le gbɔnye, eye wò lãkplɔti kple atikplɔ fa akɔ nam. Èɖo kplɔ̃ ɖe akɔnyeme le nye ketɔwo ƒe ŋkume. Èsi ami ɖe ta nam, nye kplu yɔ gbagba. Vavãe, dzɔgbenyui kple amenuveve adze yonyeme le nye agbemeŋkekewo katã me, eye manɔ Yehowa ƒe aƒe me ɖaa. Salmo 44. David ƒe ha. Anyigba kple nu siwo katã yɔ edzi, xexea me kple emenɔlawo katã nye Yehowa tɔ, elabena eɖoe anyi ɖe atsiaƒu dzi, eye wòɖo egɔme anyi ɖe tɔsisiwo dzi gli. Ame kae alia Yehowa ƒe togbɛ? Ame kae atsi tsitre ɖe eƒe kɔkɔeƒe la? Ame si ƒe asi me dza, eye eƒe dzi me le dzadzɛe, ame si metsɔ eƒe luʋɔ na legba o, eye mekaa aʋatso hetaa nu dzodzro o. Eya axɔ yayra tso Yehowa gbɔ, eye Mawu, eƒe Ɖela la atso afia nɛ. O! Yakob ƒe Mawu, aleae dzidzime si dia wò, eye wòdia ŋkuwò me la le. Sela. O! Mi agbowo, miʋu! Mi blemaʋɔtruwo, miʋu! Ne Ŋutikɔkɔefia la nage ɖe eme. Ame kae nye Ŋutikɔkɔefia la? Yehowa Ŋusẽkatãtɔ kple Kalẽtɔ lae. Yehowa si wɔa kalẽ le aʋagbedzi lae. O! Mi agbowo, miʋu! Mi blemaʋɔtruwo, miʋu! Ne Ŋutikɔkɔefia la nage ɖe eme. Ame kae nye Ŋutikɔkɔefia sia? Yehowa Ŋusẽkatãtɔ lae nye Ŋutikɔkɔefia la. Sela. Salmo 35. David ƒe ha. O Yehowa, wòe mekɔ nye luʋɔ ɖe dzi na. O nye Mawu, ŋuwòe meɖo dzi ɖo. Mègana ŋu nakpem alo nàɖe mɔ nye futɔwo naɖu dzinye o. Ame si tsɔ eƒe mɔkpɔkpɔ da ɖe dziwò la, ŋu makpee akpɔ gbeɖe o, gake ŋu akpe ame siwo nye vivimenuwɔlawo. O! Yehowa, fia wò mɔwo kple wò toƒewom. Kplɔm le wò nyateƒe la me, eye nàfia num, elabena wòe nye nye Mawu kple nye Ɖela, eye nye mɔkpɔkpɔ le mewò ŋkeke blibo la katã. O! Yehowa, ɖo ŋku wò lɔlɔ̃ kple wò nublanuikpɔkpɔ sɔgbɔ la dzi, elabena woli tso blema ke. O! Yehowa, mègaɖo ŋku nye ɖekakpuimenu vɔ̃wo kple nye aglãdzemɔwo dzi o, ke boŋ ɖo ŋku dzinye le wò lɔlɔ̃ la ta elabena nyuiwɔwɔ le mewò. Yehowa nyo, eye wòwɔa nu dzɔdzɔe, eya ta efiaa eƒe mɔ nu vɔ̃ wɔlawo. Ekplɔa ɖokuibɔbɔlawo to nu dzɔdzɔe wɔwɔ me, eye wòfiaa eƒe mɔ wo. Yehowa ƒe mɔwo katã nye lɔlɔ̃ kple nuteƒewɔwɔ na ame siwo léa eƒe nubablamenyawo ɖe asi. O! Yehowa, togbɔ be nye dzidada sɔ gbɔ ale gbegbe hã la, tsɔ wo kem le wò ŋkɔ la ta. Ekema ame kawoe nye ŋutsu ma siwo vɔ̃a Yehowa? Afia nu wo le mɔ si woato la dzi. Woakpɔ dzidzedze le woƒe agbemeŋkekewo me, eye woƒe dzidzimeviwo anyi anyigba la ƒe dome. Yehowa gblɔa nya ɣaɣlawo na ame siwo vɔ̃nɛ, eye wòɖea eƒe nubabla fiaa wo. Nye ŋkuwo le Yehowa ŋu ɖaa, elabena eya koe aɖe nye afɔ le mɔ me. Trɔ ɖe ŋunye ne nàve nunye, elabena metsi akogo, eye hiã tum. Nye dzi ƒe nuxaxawo do gã ɖe edzi, na vovom tso nye vevesesewo me. Nye kɔ nàkpɔ nye nuxaxa kple nye vevesese ɖa, eye nàɖe nye nu vɔ̃wo katã ɖa. Kpɔ ale si nye futɔwo dzi ɖe edzi ɖa, eye nàkpɔ ale si wolé fum ɖikaɖikae ɖa. Kpɔ nye agbe ta, eye nàɖem. Mègana ŋu nakpem o, elabena mewòe mebe ɖo. Nuteƒewɔwɔ kple dzɔdzɔenyenye nedzɔ ŋunye, elabena nye mɔkpɔkpɔ le mewò. O! Mawu, ɖe Israel tso woƒe xaxawo katã me. Salmo 29. David ƒe ha. O! Yehowa, tso afia nam, elabena menɔ agbe si ŋu fɔɖiɖi mele o. Meɖo dzi ɖe Yehowa ŋu, nyemeʋã kpɔ gbeɖe o. O! Yehowa, lolom, dom kpɔ, eye nàdzro nye dzi kple tamesusu hã me, elabena wò lɔlɔ̃ le ŋkunye me ɖaa, eye mezɔna le wò nyateƒe la me ɣe sia ɣi. Nyemanɔ anyi ɖe ameblelawo dome alo ade ha kple alakpanuwɔlawo o. Metsri ame tovowo ƒe habɔbɔ, eye megbe be nyemanɔ ame vɔ̃ɖiwo dome o. Meklɔ nye asiwo le fɔmaɖimaɖi me, eye meƒo xlã wò vɔsamlekpui, O! Yehowa, hele wò kafukafuha dzim kple ɣli. le nukudɔ siwo katã nèwɔ la xlẽm fia. O! Yehowa, melɔ̃ aƒe si me nèle, afi si wò ŋutikɔkɔe le. Mègatsɔ nye luʋɔ kpe ɖe nu vɔ̃ wɔlawo ŋuti kple nye agbe kpe ɖe hlɔ̃dolawo ŋuti, ame siwo ƒe asi me ɖoɖo vɔ̃ɖiwo le, eye woƒe nuɖusime yɔ fũu kple zãnuxɔxɔ o. Ke nye la, menɔ agbe si ŋu fɔɖiɖi mele o, eya ta ɖem, eye nàkpɔ nublanui nam. Nye afɔ le sɔsɔeƒe, makafu Yehowa le takpekpe gã la me. Psalmo blaeve-vɔ-adrelia. David ƒe ha. Yehowae nye nye kekeli kple nye ɖeɖe, ame ka mavɔ̃? Yehowae nye nye mɔ sesẽ na nye agbe, ame ka adzi ŋɔ nam? Ne ame vɔ̃ɖiwo lũ ɖe dzinye be woavuvum, ne nye futɔwo kple nye ketɔwo lũ ɖe dzinye la, woakli nu adze anyi. Togbɔ be aʋakɔ gã aɖe ɖe to ɖem hã la, nye dzi mavɔ̃ o. Togbɔ be wodze aʋa ɖe ŋunye hã la, azɔ ko dzi aɖo ƒonye. Nu ɖeka mebia Yehowa, esiae nye be manɔ Yehowa ƒe aƒe me le nye agbemeŋkekewo katã me, ne malé ŋku ɖe Yehowa ƒe nyonyo ŋu, eye madii le eƒe gbedoxɔ me, elabena le xaxaɣiwo la, atsyɔ nu dzinye le eƒe nɔƒe la me, aɣlam ɖe eƒe agbadɔ ƒe bebeƒe, eye wòakɔm aɖo agakpe kɔkɔ aɖe dzi. Ekema nye ta akɔ dzi agbɔ nye futɔ siwo ƒo xlãm godoo la ta. Matsɔ dzidzɔɣli asa vɔ nɛ le eƒe agbadɔ kɔkɔe la me. Madzi ha, eye maƒo saŋku na Yehowa. O! Yehowa, se nye gbe ne meyɔ wò. Kpɔ nublanui nam, eye nàtɔ nam. Nye dzi le gbɔgblɔm le ŋuwò be, “Di eƒe ŋkume!” Yehowa, wò ŋkumee madi. Mègaɣla wò ŋkume ɖem o. Mègatrɔ wò dɔla ɖo ɖa le dɔmedzoe me o, elabena wòe nye nye xɔnametɔ. O! Mawu, nye Ɖela, mègagbe nu le gbɔnye alo agblẽm ɖi o. Togbɔ be tɔnye kple nɔnye gblẽm ɖi hã la, Yehowa axɔm. O! Yehowa, fia wò mɔwom, kplɔm to mɔ dzɔdzɔe dzi, le ame siwo tem ɖe to la ta. Mègatsɔm de asi na nye futɔwo ƒe didi o, elabena alakpaɖasefowo tso ɖe ŋutinye kpe ɖe ame siwo lɔ ŋutasesẽ ƒe gbɔgbɔtsixe ɖe ƒo la ŋuti. Esia nye nu si dzi meka ɖo la be makpɔ Yehowa ƒe nu nyuiwo le agbagbeawo ƒe anyigba dzi. Kpɔ mɔ na Yehowa, sẽ ŋu, eye nàlé dzi ɖe ƒo. Kpɔ mɔ na Yehowa. Psalmo blaeve-vɔ-enyilia. David ƒe ha. O! Yehowa, nye agakpe, wò yɔm mele, mègado tokum o, elabena ne èzi ɖoɖoe la, manɔ abe ame siwo yi aʋlime la ene. Esi mekɔ nye asiwo dzi ɖo ɖe wò kɔkɔeƒewo ƒe kɔkɔeƒe la gbɔ la, se nye ɣlidodo na nublanuikpɔkpɔ, ne meyɔ wò be nàxɔ nam. Mègakplɔm kpe ɖe ame vɔ̃ɖiwo ŋu o, ame siwo ƒoa nu kple aƒelikawo fafɛ, gake vɔ̃ɖivɔ̃ɖi le woƒe dzi me. Ɖo eteƒe na wo le woƒe nuwɔnawo kple woƒe dɔwɔwɔ vɔ̃wo ta. Xe fe na wo ɖe nu si woƒe asiwo wɔ la nu, eye nàgbugbɔ tohehe si wodze na la ahe va wo dzie. Esi womede bubu Yehowa ƒe nuwɔnawo kple eƒe asinudɔwo ŋuti o ta la, àgbã wo aƒu anyi, eye màgbugbɔ wo atu akpɔ gbeɖe o. Woakafu Yehowa, elabena ese ɣli si dom mele le nublanuikpɔkpɔ biam. Yehowae nye nye ŋusẽ kple akpoxɔnu; nye dzi ka ɖe eya amea dzi, eye wòɖem. Nye dzi ti kpo le dzidzɔkpɔkpɔ ta, eye mada akpe nɛ to hadzidzi me. Yehowae nye eƒe dukɔ ƒe ŋusẽ, ɖeɖe ƒe mɔ sesẽ wònye na eƒe amesiamina. Ɖe wò dukɔ, eye nàyra wò domenyinu. Nànye woƒe kplɔla, eye nàkɔ wo ɖe akɔnu tegbetegbe. Salmo 89. David ƒe ha. Mitsɔ bubu na Yehowa, O mi ŋusẽtɔwo! Mitsɔ ŋutikɔkɔe kple ŋusẽ na Yehowa. Mitsɔ ŋutikɔkɔe si dze Yehowa ƒe ŋkɔ nɛ. Misubɔ Yehowa le eƒe kɔkɔenyenye ƒe atsyɔ̃ me. Yehowa ƒe gbe ɖi le tsiwo dzi. Ŋutikɔkɔe ƒe Mawu la ɖe gbe, eye Yehowa ɖe gbe le tsi gãwo dzi. Ŋusẽ le Yehowa ƒe gbe ŋu, eye ŋutikɔkɔe nye Yehowa ƒe gbe. Yehowa ƒe gbe ŋe Lebanon ƒe sedatiwo. Ena Lebanon ti kpo abe nyivi ene, eye Sirion hã abe tovi ene. Yehowa ƒe gbe ke dzo mia abe dzikedzo ene. Yehowa ƒe gbe ʋuʋu dzogbenyigba, eye Yehowa ʋuʋu Kades dzogbenyigba. Yehowa na gboti sesẽwo ʋuʋu heyeheye, eye wòna avewo lũ xɛ. Le eƒe gbedoxɔ me la, ame sia ame do ɣli be, “Ŋutikɔkɔe!” Yehowa nɔ eƒe fiazikpui dzi gli le tsiɖɔɖɔ dzi. Woɖo Yehowa fia tso mavɔ me yi mavɔ me. Yehowa naa ŋusẽ eƒe dukɔ, eye wòyraa eƒe amewo kple ŋutifafa. Salmo 30. David ƒe ha na gbedoxɔ la ŋutikɔkɔ. O! Yehowa, mado wò ɖe dzi, elabena wòe hem do goe tso ʋe globo me, eye mèna mezu nu ɖikokoe na nye futɔwo o. O! Yehowa, nye Mawu, mebia kpekpeɖeŋu tso gbɔwò, eye nèyɔ dɔm. O! Yehowa, wòe ɖem tso tsiẽƒe, eye mèna meyi aʋlime o. Midzi ha na Yehowa, mi eƒe ame kɔkɔewo, eye mikafu eƒe ŋkɔ kɔkɔe la, elabena medoa dɔmedzoe eteƒe didina o, ke eƒe amenuveve ya nɔa anyi agbenɔɣi katã. Avifafa anɔ anyi le zã me, gake aseyetsotso ava le ŋdi me. Esi mekpɔ be meli ke la, megblɔ be, “Nye la, nyemaʋuʋu kpɔ gbeɖe o.” O! Yehowa, esi nève nunye la, èna nye to li ke zã, gake esi nèɣla wò ŋkume ɖem la, nye mo tsi dãa. Yehowa, wòe meyɔ, Yehowae medo ɣli na be wòakpɔ nublanui nam. Viɖe kae le eme ne donyeme gblẽ alo ne meyi ɖe aʋlime? Ɖe ʋuʋudedi akafu wòa? Ɖe wòaɖe gbeƒã wò nuteƒewɔwɔa? See, O Yehowa, eye nàkpɔ nye nublanui. O Yehowa, kpe ɖe ŋunye. Èna nye avifafa zu ɣeɖuɖu. Èɖe akpanya le ŋutinye hetsɔ dzidzɔkpɔkpɔ do nam, ale be nye dzi nadzi ha na wò, mazi ɖoɖoe o. O Yehowa, nye Mawu, meda akpe na wò tegbetegbe. Salmo 31. David ƒe ha na hɛnɔ la. O Yehowa, mewòe mebe ɖo, mègana ŋu nakpem akpɔ gbeɖe o. Ɖem le wò dzɔdzɔenyenye la ta, ƒu to anyi ɖe ŋunye, va kaba nàɖem. Nànye nye xɔxɔ ƒe agakpe kple mɔ sesẽ ne nàɖem. Le wò ŋkɔ la ta, kplɔm, eye nàfia mɔm, elabena wòe nye nye agakpe kple mɔ sesẽ. Ɖem le mɔ si woɖo ɖi nam la me, elabena wòe nye nye mɔ sesẽ. Asiwò me metsɔ nye gbɔgbɔ de, eya ta Yehowa, nyateƒe ƒe Mawu, va nàɖem. Metsri ame siwo ku ɖe legba maɖinuwo ŋu, ke nye la, meku ɖe Yehowa ŋu. Makpɔ dzidzɔ, eye matso aseye le wò lɔlɔ̃ la me, elabena èkpɔ nye hiã henya nye luʋɔ ƒe nuxaxa. Mètsɔm de asi na nye futɔ o, ke boŋ èɖo nye afɔ gbadzaƒe. O! Yehowa, kpɔ nublanui nam, elabena nye dzi ʋu dzo. Nuxaxa na nye ŋkuwo dzi wɔ dɔ̃ɔ, eye konyifafa na nye luʋɔ kple ŋutilã gbɔdzɔ. Vevesese sɔŋ yɔ nye agbe me, eye ŋeŋe xɔ nye agbenɔƒewo me. Ŋusẽ vɔ le ŋunye le nye fukpekpewo ta, eye nye ƒuwo hã nyunyɔ ɖe lãme nam. Le nye futɔwo ƒe nuwɔnawo ta, mezu alɔmeɖenu na nye aƒelikawo vevie ŋutɔ. Mezu ŋɔdzinu na xɔ̃nyewo, eye ame siwo do gom le mɔtata dzi la sina le nunye. Woŋlɔm be abe ame si ku xoxo ene, ale mezu ze gbagbã. Mese ame geɖewo ƒe ameŋugblẽnyawo. Ŋɔdzi ɖe to ɖem, wode adaŋu tso ŋunye, eye woɖo nugbe be yewoaɖe nye agbe ɖa. Ke wò Yehowa dzie meka ɖo. Megblɔ be, “Wòe nye nye Mawu, nye ɣeyiɣiwo le asiwò me. Ɖem tso nye futɔwo kple ame siwo le yonyeme tim la ƒe asi me. Na wò mo naklẽ ɖe wò dɔla dzi, ɖem le wò lɔlɔ̃ si meʋãna o la ta. O! Yehowa, mègana ŋu nakpem o, elabena wòe medo ɣli na. Ke na ŋu nakpe ame vɔ̃ɖiwo, eye ɖoɖoe nazi le wo nu le yɔ me. De ga nu na woƒe alakpanuyiwo, elabena wotsɔa dada kple ɖekematsɔleme gblɔa nya vlo ɖe ame dzɔdzɔe ŋu. Wò nu nyui siwo nèdzra ɖo ɖi na ame siwo vɔ̃a wò la lolo ŋutɔ. Nu nyui siwo nèkɔ ɖe ame siwo si wò tso dzi le amewo ƒe ŋkume la lolo. Èɣla wo ɖe ɣaɣlaƒe si le gbɔwò, tso amewo ƒe ayemenuwo gbɔ. Èɣla wo ɖe nɔwòƒe be woanɔ dedie tso aɖeɖiƒoame gbɔ. Woakafu Yehowa, elabena eɖe eƒe nukulɔlɔ̃ la fiam le esime mele du si ŋu woƒu kpo ɖo la me. Megblɔ le nye dzikatsoƒo me be, “Woɖem ɖa le wò ŋkume azɔ.” Ke hã la, èse nye nublanuiɣlidodo esi meyɔ wò be nàxɔ nam. Milɔ̃ Yehowa, mi eƒe ame kɔkɔewo! Yehowa kpɔa nuteƒewɔlawo ta, ke eɖoa eteƒe na dadalawo wòsɔa gbɔ dea woƒe nuwɔnawo nu. Misẽ ŋu, eye milé dzi ɖe ƒo, mi ame siwo katã tsɔ miaƒe mɔkpɔkpɔ de Yehowa me. Salmo 32. David ƒe nufiameha. Woayra ame si wotsɔ eƒe dzidadawo kee, eye wotsyɔ nu eƒe nu vɔ̃wo dzi. Woayra ŋutsu si Aƒetɔ la meɖe vodada na o, eye alakpa mele eƒe gbɔgbɔ me o. Esi mezi ɖoɖoe la, nye ŋeŋe atraɖii ŋkeke blibo la katã na nye ƒuwo nyunyɔ, elabena wò asi sẽ ɖe dzinye zã kple keli katã, eye ŋusẽ vɔ le ŋunye abe dzomeŋɔli ƒe dzoxɔxɔ mee mele ene. Sela. Tete meɖe nye nu vɔ̃wo fia wò, eye nyemetsyɔ nu nye dzidadawo dzi o. Megblɔ be, “Maʋu nye dzidadawo me na Yehowa,” eye nètsɔ nye nu vɔ̃wo ƒe yomedzenuwo kem. Sela. Mawumemewo katã nedo gbe ɖa na wò zi ale si nèli kpli wo, elabena enye nyateƒe be ne tɔsisi gãwo ɖɔ la, womade wo gbɔ o. Wòe nye nye bebeƒe, àɖem tso xaxa me, eye àtsɔ ɖeɖe ƒe aseyetsohawo aƒo xlãm. Sela Mafia nu wò, eye mafia mɔ si nàto la wò. Maxlɔ̃ nu wò, eye makpɔ tawò. Mèganɔ abe sɔ alo tedzisɔ siwo nunya mele tagbɔ na o la ene o, elabena ele be woade ka kple numega nu me na wo hafi amla wo. Ne menye nenema o la, womate ŋu ate ɖe ŋuwò o. Ame vɔ̃ɖiwo kpea fu geɖe, ke Yehowa ƒe lɔlɔ̃ si meʋãna o la ƒoa xlã ame siwo ɖoa dzi ɖe eŋu la. Mikpɔ dzidzɔ, eye mitso aseye ɖe Yehowa ŋu, mi ame dzɔdzɔewo, midzi ha, mi ame siwo katã ƒe dzi le dzɔdzɔe. Psalmo 33. Midzi ha kple dzidzɔ na Yehowa, mi ame dzɔdzɔewo. Edze mi ame siwo ƒe dzi to mɔ ɖeka la be woakafui. Mikafu Yehowa kple kasaŋkuwo, eye miƒo ha nɛ le ka ewo ƒe kasaŋku dzi. Midzi ha yeye nɛ, miƒo ha nɛ kple ŋusẽ, eye miado dzidzɔɣli, elabena Yehowa ƒe nya nye nyateƒe, eye wòto mɔ ɖeka. Etoa nyateƒe le nu siwo katã wòwɔna la me. Yehowa lɔ̃a dzɔdzɔenyenye kple nuteƒewɔwɔ. Anyigba yɔ fũu kple eƒe lɔlɔ̃ si meʋãna o. Yehowa ƒe nya wotsɔ wɔ dziƒowoe, eye eƒe numegbɔgbɔ wòtsɔ wɔ wo ŋutinuwoe. Eƒo atsiaƒumetsiwo nu ƒu ɖe kpluwo me, eye wòdzra tɔ goglowo ɖo ɖe nudzraɖoƒewo. Anyigba katã nevɔ̃ Yehowa, eye xexemetɔwo katã nede bubu eŋu, elabena eƒo nu, eye wòva dzɔ. Eɖe gbe, eye wòli ke goŋgoŋgoŋ. Yehowa gblẽ dukɔwo ƒe adaŋudedewo me, eye wòtɔtɔ anyigbadzitɔwo ƒe ɖoɖowo. Ke Yehowa ya ƒe ɖoɖowo nɔa anyi maʋamaʋãe ɖikaa, eye eƒe dzimesusuwo li tso dzidzime yi dzidzime. Woayra dukɔ si ƒe Mawue nye Yehowa, ame siwo wòtia be woanyi yeƒe dome. Yehowa bi kɔ tso dziƒo ke, eye wòkpɔ amegbetɔviwo katã. Ele eƒe nɔƒe ke hekpɔ ame siwo katã le anyigba dzi. Eya ame si wɔ ame sia ame ƒe dzi, eye wòlé ŋku ɖe nu sia nu si wòwɔ la ŋu. Aʋakɔ gbogbo si le fia aɖe si la mate ŋu aɖee o, eye ŋusẽ triakɔ hã meɖea kalẽtɔ o. Ne eɖo ɖeɖe dzi la, sɔ maɖe ame si tsɔ eƒe mɔkpɔkpɔ da ɖe edzi o. Togbɔ be ŋusẽ triakɔ le esi hã la, mate ŋu aɖee o. Ke Yehowa ƒe ŋku le ame siwo vɔ̃nɛ la ŋu, ame siwo tsɔa woƒe mɔkpɔkpɔ dana ɖe eƒe lɔlɔ̃ si meʋãna o la dzi, be wòaɖe wo tso ku ƒe asi me, eye wòana woatsi agbe le dɔŋɔli. Míele lalam le mɔ kpɔm na Yehowa. Eyae nye míaƒe xɔname kple akpoxɔnu. Míaƒe dziwo le dzidzɔ kpɔm le eya amea me, elabena míeka ɖe eƒe ŋkɔ kɔkɔe la dzi. O! Yehowa, na wò lɔlɔ̃ si meʋãna o la nanɔ mía dzi abe ale si míetsɔ míaƒe mɔkpɔkpɔ da ɖe dziwò ene. Psalmo 34. David ƒe ha. Ekpa ha sia esime wòdo aɖaʋatɔ eɖokui le Abimelek ŋkume, eye wònyae wòdzo. Mado Yehowa ɖe dzi ɣe sia ɣi, eye eƒe kafukafu anɔ nye nu me ɖaa. Nye luʋɔ aƒo adegbe le Yehowa me. Ame siwo le veve sem la nesi ne woakpɔ dzidzɔ. Mido kɔkɔ Yehowa kplim; mina míawɔ ɖeka ado eƒe ŋkɔ ɖe dzi. Meyɔ Yehowa, eye wòtɔ nam heɖem tso nye vɔvɔ̃wo katã me. Ame siwo tsɔ woƒe ŋku da ɖe edzi la aklẽ, ŋukpe matsyɔ mo na wo o. Hiãtɔ sia yɔe, eye Yehowa ɖo toe, heɖee le eƒe xaxawo katã me. Yehowa ƒe dɔlawo ƒua asaɖa anyi ƒoa xlã ame siwo vɔ̃nɛ, eye wòɖea wo. Miɖɔe kpɔ ne miakpɔe be Yehowa ƒe dɔme nyo. Woayra ŋutsu si be ɖe eya amea me. Mivɔ̃ Yehowa, mi eƒe ame kɔkɔewo, elabena naneke mehiã ame siwo vɔ̃nɛ la o. Dɔ awu dzatawo, eye woagbɔdzɔ, gake ame siwo dia Yehowa ya la, kesinɔnu aɖeke mahiã wo o. Miva, vinyewo, miɖo tom, ne mafia Yehowa vɔvɔ̃ mi. Mia dometɔ siwo lɔ̃ agbe, eye miedi be miakpɔ ŋkekenyui geɖewo la, mikpɔ miaƒe aɖewo dzi nyuie tso vɔ̃ ŋuti, eye miaƒe nuyiwo tso aʋatsokaka ŋuti. Mite ɖa le vɔ̃ gbɔ, eye miawɔ nu nyui. Midi ŋutifafa, eye miati eyome. Yehowa ƒe ŋku le ame dzɔdzɔewo ŋu, eye eƒe towo le woƒe ɣlidodo ŋu. Ke Yehowa klẽa ŋku ɖe nu vɔ̃ɖi wɔlawo be wòaɖe wo ɖa le anyigba dzi. eye womagaɖo ŋku wo dzi akpɔ o. Ame dzɔdzɔewo do ɣli, Yehowa see, eye wòɖe wo le woƒe xaxawo katã me. Yehowa tsɔ ɖe ame siwo ƒe dzi gbã gudugudu la gbɔ, eye wòɖea ame siwo ƒe gbɔgbɔ wogbã ƒu anyi. Ame dzɔdzɔe ƒe fukpekpewo sɔ gbɔ ŋutɔ, gake Yehowa ɖenɛ le wo katã me. Ekpɔa eƒe ƒuwo katã ta, eye womaŋe wo dometɔ aɖeke o. Dzɔgbevɔ̃e awu ame vɔ̃ɖi, eye woabu fɔ ame dzɔdzɔewo ƒe futɔwo. Yehowa ɖea eƒe dɔlawo, eye womabu fɔ ame siwo katã sinɛ tsona la o. Salmo 35. David ƒe ha. O! Yehowa, wɔ avu kple ame siwo le avu wɔm kplim, wɔ aʋa kple ame siwo le aʋa wɔm kplim. Tso, tsɔ akpoxɔnu kple wò akɔtatsyɔnu, eye nàxɔ nam. Tsɔ akplɔ nuevitɔ kple nuɖekɛtɔ ɖe yonyemetilawo ŋuti. Gblɔ na nye luʋɔ be, “Nyee nye wò xɔname.” Ame siwo le nye agbe yome tim la, ŋukpe kple vlododo nelé wo, eye ame siwo le nugbe ɖom ɖe nye gbegblẽ ŋu la, gbegblẽ netrɔ va woawo ŋutɔ dzi. Wonenɔ abe bli ƒe atsa si ya lɔ ɖe nu ene, eye Yehowa ƒe dɔla nenya wo ɖe du nu. Woƒe mɔ dzi nedo viviti, ahanɔ ɖiɖim, eye Yehowa ƒe dɔla neti wo yome esi nyemewɔ naneke wo o, gake woɖo ɖɔ ɖi nam, eye woɖe ʋe ɖi nam ta la, gbegblẽ neƒo ɖe wo dzi kpoyi. Ɖɔ si woɖo nam la neɖe woawo ŋutɔ, eye woage dze ʋe si woɖe ɖi nam la me aƒaƒã ɖe afi ma. Ekema nye luʋɔ atso aseye le Yehowa me, eye wòadzɔ dzi le eƒe xɔname ŋuti. Nye ameti blibo la katã mado ɣli be, “O Yehowa, ame kae sɔ kpli wò? Wò ame si ɖe ame beliwo tso ame siwo sesẽ wu wo la ƒe asi me, eye nèɖe hiãtɔwo kple ame dahewo tso ame siwo ha wo la ƒe asi me.” Ɖasefo ŋutasẽlawo zɔ va ŋgɔgbe, eye wobia nya tso nu siwo ŋuti nyemenya naneke le o. Wotsɔ vɔ̃ ɖo nyui teƒe nam, eye wogblẽ nye luʋɔ ɖe xaxa me. Gake ne wodze dɔ la, metaa akpanya, eye metsɔa nutsitsidɔ bɔbɔa ɖokuinyee. Ne womeɖo nye gbedodoɖa ŋuti nam o la, menɔa yiyim kpokpokpo le nuxaxa me abe xɔ̃nye alo nɔviŋutsu fam mele ene. Mede mo to abe danye ƒe ku fam mele ene, gake ne mekli nu la, woƒoa ƒu koa nu hahaha, eye ne mele vo me la, futɔwo va ɖea to ɖem. Woɖea alɔme le ŋunye madzudzɔmadzudzɔe, woɖua fewu le ŋunye vevesesetɔe, eye woɖua aɖukli ɖe ŋunye abe mawumavɔ̃lawo ene. O Aƒetɔ, va se ɖe ɣe ka ɣi nànɔ te akpɔ wo ase ɖo? Ɖe nye agbe tso woƒe nu gbegblẽwo me. Ɖe nye agbe kɔsi tso dzata siawo ƒe asi me. Ekema mada akpe na wò le ameha gã la dome, eye makafu wò le ame gbogbowo dome. Mègana ame siwo nye nye futɔwo la nakpɔ dziɖuɖu ƒe dzidzɔ ɖe ŋunye yakatɔe o, eye mègana ame siwo lé fum susumanɔmetɔe la nate ŋku ɖem kple vevesese o. Womeƒoa nu ŋutifafatɔe o, ke boŋ woɖoa alakpa ƒe amenutsonyawo ɖi ɖe ame siwo le anyigba dzi kpoo la ŋuti. Wokea woƒe nu baa ɖe ŋutinye hegblɔna be, “Ɛhɛ̃! Ɛhɛ̃! Míawo ŋutɔ míekpɔe kple míaƒe ŋkuwo.” O! Yehowa, èkpɔ esia, eya ta mègazi ɖoɖoe o. O! Aƒetɔ, mèganɔ adzɔge nam o. Nyɔ, tso nàʋli tanye, wɔ avu ɖe nunye, nye Mawu kple nye Aƒetɔ. Tso afia nam le wò dzɔdzɔenyenye la ta. O! Yehowa, nye Mawu, mègana woakpɔ dziɖuɖu ƒe dzidzɔ ɖe ŋutinye o. Mègana woabu be, “Ɛhɛ̃, esia tututu dim míele o” alo agblɔ be, “Míemii agbagbee o.” Ame siwo katã le dzidzɔ kpɔm tso nye xaxa ŋuti la, ŋukpe nelé wo, eye woatɔtɔ. Na be ame siwo kɔ wo ɖokuiwo dzi ɖe ŋutinye la nata ŋukpe kple vlododo abe avɔ ene. Ke ame siwo dzɔ dzi be nètso afia nam la nedo dzidzɔɣli kple aseyetsoɣli. Wonenɔ gbɔgblɔm ɖaa be, “Woado Yehowa, ame si dzɔa dzi le eƒe dɔla ƒe dedinɔnɔ ŋu la ɖe dzi.” Nye aɖe aƒo nu le wò dzɔdzɔenyenye ŋuti, eye wòadzi wò kafukafuha ɖaa. Salmo 39. David, Yehowa ƒe dɔla ƒe ha na hɛnɔ la. Yehowa ƒe gbedeasi aɖe le nye dzi me tso ame vɔ̃ɖi ƒe nu vɔ̃ wɔwɔ ŋuti. Mawuvɔvɔ̃ aɖeke mele woƒe ŋkuwo me o, elabena le eya ŋutɔ ŋkume, wòvivi nu me na eɖokui ale gbegbe be mete ŋu kpɔ eƒe nu vɔ̃ dze sii alo wòagbe nu le egbɔ o. Eƒe numenyawo vɔ̃ɖi, henye beble sɔŋ, eye wòdzudzɔ nuwɔwɔ ɖe nunya me kple nu nyui wɔwɔ. Eɖoa nu vɔ̃ɖi la eƒe aba dzi. Etsɔa eɖokui dea asi na nu si nye vɔ̃, eye megbea nu si nye nu gbegblẽ o. O! Yehowa, wò lɔlɔ̃ kɔ ɖatɔ dziƒowo ke, eye wò nuteƒewɔwɔ tɔ dziŋgɔli ke. Wò dzɔdzɔenyenye le abe to gãwo ene, eye wò afiatsotso le abe tɔ goglo ene. O! Yehowa, èkpɔa amegbetɔwo kple lãwo siaa ta. Wò lɔlɔ̃ si meʋãna o la xɔ asi loo! Ame siwo ŋuti bubu le kple ame siwo ŋuti mele o le amegbetɔviwo dome siaa kpɔa sitsoƒe le wò aʋala ƒe vɔvɔli te. Wò aƒemenu gbogboawo nye nuɖuɖu na wo, eye nènaa tsi wo wonona tso wò dzidzɔtɔsisi la me. Elabena gbɔwòe agbe ƒe tsitsetse la le, eye wò kekeli mee míekpɔa kekeli le. Yi edzi nàɖe wò lɔlɔ̃ afia ame siwo nya wò, eye nàɖe wò dzɔdzɔenyenye afia ame siwo ƒe dzi to mɔ ɖeka. Dadalawo megaɖo afɔ dzinye alo ame vɔ̃ɖiwo ƒe asi nanyam o. Kpɔ ale si nu vɔ̃ɖi wɔlawo dze anyi ɖe anyigbae ɖa. Wotutu wo ƒu anyi, eye womete ŋu fɔ o. Salmo 39. David ƒe ha. Mègadzo nyanyanya le ame vɔ̃ɖiwo ta alo aʋã ŋu nu tovo wɔlawo o, elabena esusɔ vie woayrɔ abe gbe ene, eye abe gbe mumu ene la, woaku wo atsɔ aƒu gbe. Ɖo dzi ɖe Yehowa ŋu, eye nàwɔ nyui. Nɔ anyigba la dzi, eye nàɖu eƒe nu nyuiwo le dziɖeɖi me. Yehowa ƒe nu nenyo ŋuwò, ekema ana nu siwo wò dzi di la wò. Tsɔ wò mɔwo gblẽ ɖe Yehowa ƒe asi me, ɖo dzi ɖe eŋu, eye awɔ esia na wò. Ana wò dzɔdzɔenyenye nadze abe ŋdikekeli ene, eye wò dzɔdzɔenyenye ƒe mɔ abe ŋdɔkutsuɣe ene. Zi kpoo le Yehowa ŋkume, eye nànɔ eƒe asinu kpɔm le dzigbɔɖi me. Ne amewo ƒe mɔwo dze edzi na wo, eye wote ŋu wɔ nu vɔ̃ɖi siwo woɖo la, mègavɔ̃ nàdzo nyanyanya o. Ɖe asi le dziku ŋu, eye nàtrɔ megbe de wò dɔmedzoe. Ŋɔ megadzi wò o, elabena nu vɔ̃ɖi me ko wòakplɔ wò ayii. Woatsrɔ̃ ame vlowo, gake ame siwo tsɔ woƒe mɔkpɔkpɔ de Yehowa me la anyi anyigba la ƒe dome. Esusɔ vie ko ame vɔ̃ɖi la maganɔ anyi o. Togbɔ be àdi wo hã la, màkpɔ wo o. Ke ame fafawo anyi anyigba la ƒe dome, eye dzi adzɔ wo le ŋutifafa gbogbo la ta. Ame vɔ̃ɖiwo ɖo nugbe ɖe ame dzɔdzɔewo ŋu heɖu aɖukli ɖe wo ŋuti. Ke Aƒetɔ la le ame vɔ̃ɖiwo kom, elabena enya be woƒe ŋkeke la gbɔna. Ame vɔ̃ɖiwo ɖe woƒe yi, eye wohe woƒe dati me be woada hiãtɔ kple ame dahe aƒu anyi, eye woawu ame siwo ƒe zɔzɔme to mɔ ɖeka, gake woƒe yiwo aŋɔ woawo ŋutɔ ƒe dziwo, eye woƒe datiwo aŋe. Nu ʋɛ si le ame dzɔdzɔewo si la nyo wu kesinɔnu gbogbo siwo le ame vɔ̃ɖiwo si, elabena woaŋe ame vɔ̃ɖiwo ƒe ŋusẽ, ke Yehowa alé ame dzɔdzɔewo ɖe te. Ame siwo ŋuti fɔɖiɖi mele o la ƒe ŋkekewo le nyanya na Yehowa, eye woƒe domenyinu anɔ anyi tegbetegbe. Le ŋkeke vɔ̃wo dzi la, womalũ xɛ o. Le dɔŋɔli la, nuɖuɖu ado agbogbo na woawo ya, ke ame vɔ̃ɖi ya atsrɔ̃. Yehowa ƒe futɔwo anɔ abe gbe ƒe seƒoƒo ene. Woanya kpɔ nyuie, gake wo nu ava yi, woabu abe dzudzɔ ene. Ame vɔ̃ɖi doa nugbana, eye mexea fe o, ke ame dzɔdzɔe ya naa nu faa. Ame siwo Yehowa yra la anyi anyigba la ƒe dome, ke ame siwo wòƒo fi de la, woaɖe wo ɖa. Ŋutsu si ƒe mɔwo dze Yehowa ŋu la, elia ke eƒe afɔɖeɖewo. Ne ekli nu hã la, madze anyi o, elabena Yehowa tsɔ eƒe asi lée ɖe te. Tsã la, menye ɖevi, ke azɔ la, metsi, gake womegblẽ ame dzɔdzɔe aɖeke ɖi mekpɔ kpɔ loo alo wo viwo nabia abolo hafi aɖu o. Woawo boŋ vea ame nu ɣe sia ɣi, eye wodoa nugbana na amewo faa, eya ta wo viwo axɔ yayra. Tsri nu vɔ̃ɖi, eye nàwɔ nyui, ekema ànɔ anyigba dzi tegbetegbe, elabena Yehowa lɔ̃ nu dzɔdzɔe wɔlawo, eye magblẽ eƒe nuteƒewɔlawo ɖi o. Akpɔ wo ta tegbee. Ke ame vɔ̃ɖi ƒe dzidzimeviwo ya woatsrɔ̃ wo. Ame dzɔdzɔe anyi anyigba la ƒe dome, eye wòanɔ edzi tegbee. Nunyanya doa ŋgɔ tso ame dzɔdzɔe ƒe nu me, eye eƒe aɖe gblɔa nu si le eteƒe. Eƒe Mawu ƒe se le eƒe dzi me, eya ta eƒe afɔ meɖiɖina o. Ame vɔ̃ɖiwo de xa ɖi na ame dzɔdzɔewo, eye wole woƒe ku dim. Gake Yehowa matsɔ wo agblẽ ɖe woƒe ŋusẽ te alo wòaɖe mɔ be woabu fɔ wo ne wokplɔ wo va ʋɔnui o. Lala nàkpɔ Yehowa ƒe asinu, eye nàlé eƒe mɔ ɖe asi. Ado wò ɖe dzi be nànyi anyigba la ƒe dome. Ne woatsrɔ̃ ame vɔ̃ɖiwo la, àkpɔ eteƒe. Mekpɔ ame vɔ̃ɖi, ŋutasẽla aɖe wòda ama nyuie abe ati dama si dzɔ kple anyigba la ene, gake eteƒe medidi o ko enu va yi, eye megali o. Togbɔ be medii hã la, nyemeke ɖe eŋuti o. Bu ame maɖifɔ la ŋu, eye nàlé ŋku ɖe ame dzɔdzɔewo ŋu, elabena ŋgɔgbe li na ŋutifafamewo katã. Ke woatsrɔ̃ nu vɔ̃ wɔlawo katã, eye woaɖe ame vɔ̃ɖi la ɖa. Ame dzɔdzɔewo ƒe xɔxɔ atso Yehowa gbɔ, eye eyae nye woƒe mɔ sesẽ le xaxaɣeyiɣiwo me. Ke Yehowa kpena ɖe wo ŋu, eye wòɖea wo tso dzɔgbevɔ̃e me. Eɖea wo tso ame vɔ̃ɖiwo ƒe asi me, eye wòkpena ɖe wo ŋu, elabena eyae wosi tso. Salmo 34. David ƒe ha. Kukuɖeɖe. O! Yehowa, mègaka mo nam le wò dziku me, alo ahe to nam le wò dɔmedzoe helĩhelĩ me o, elabena wò aŋutrɔwo ƒo ɖem, eye wò asi sẽ ɖe dzinye. Wò dziku helĩhelĩ la wɔe be ŋusẽ aɖeke megale menye o. Nye ƒuwo tugu le nye nu vɔ̃ ta, nye dzidada kɔ gbɔ tanye abe agba kpekpe si nyemate ŋu atsɔ o la ene. Nye abiwo ƒaƒã hele ʋeʋẽm le nye bometsitsi ƒe nu vɔ̃ ta. Wobɔbɔm ɖe anyi, eye woɖi gbɔ̃m, eye ŋkeke blibo la, mele yiyim le nuxaxa me. Vevesese manyagblɔ aɖe xɔ nye ame blibo la me, eye ŋusẽ aɖeke megale nye ameti blibo la ŋu o. Megbɔdzɔ, hegbã gudugudu, eye mele ŋeŋem le nye dzi ƒe vevesese ta. O Aƒetɔ, nye dzimedidiwo katã le ŋkuwò me, eye nye hũɖeɖewo meɣla ɖe wò o. Nye dzi le tsotsom kpokpokpo, ŋusẽ vɔ le ŋunye, eye nyemegate ŋu le nu kpɔm o. Le nye abiawo ta, Xɔ̃nyewo kple nye zɔhɛwo ƒo asa nam, eye nye aƒelikawo hã le adzɔge nam. Ame siwo le nye agbe yome tim la tre mɔ nam. Ame siwo di be yewoawɔ nu vevim la le nu ƒom tso nye gbegblẽ ŋuti. Ŋkeke blibo la wole ɖoɖo wɔm ɖe alakpadada ŋu. Mele abe tokunɔ si mate ŋu ase nu o la ene, eye mele abe aɖetututɔ si mate ŋu aƒo nu o la ene. Mele abe ame si mesea nu o la ene kple ame si mate ŋu atsɔ eƒe nu aɖo nya aɖeke ŋu o la ene. O! Yehowa, mele asiwò nu kpɔm. O! Aƒetɔ, nye Mawu, àtɔ nam godoo. Elabena megblɔ be, “Mègana be woakpɔ dziɖuɖu ƒe dzidzɔ ɖe ŋutinye alo woado wo ɖokui ɖe dzi ɖe ŋutinye ne nye afɔ ɖiɖi o.” Esusɔ vie ko madze anyi, eye nye vevesese la le edzi ɖaa. Meʋu nye dzidada me, eye nye nu vɔ̃ ɖe fu nam. Ame geɖewoe nye nye futɔ gãwo, eye ame siwo lé fum susumanɔmetɔe la sɔ gbɔ ŋutɔ. Ame siwo tsɔ vɔ̃ ɖo nyui siwo mewɔ teƒe la ƒo ɖi nye ŋkɔ, esi meti nu si nyo la yome. O! Yehowa, mègagblẽm ɖi o. O! Nye Mawu, mèganɔ adzɔge nam o. Va kaba nàɖem, O! Aƒetɔ, nye Ɖela. Salmo 39. David ƒe ha na hɛnɔ Yedutun. Megblɔ be, “Malé ŋku ɖe nye mɔwo ŋu, akpɔ nye aɖe dzi be mawɔ nu vɔ̃ o, eye zi ale si ame vɔ̃ɖi la gale ŋkunye me la, made ga nye nu. Gake esi mezi ɖoɖoe li kpoo, eye nyemele nya nyui aɖeke gblɔm o hã la, nye vevesese do gã ɖe edzi. Nye dzi xɔ dzo ɖe dɔ me nam. Esi mele ŋugble dem la, exɔ dzo ɖe edzi. Tete meƒo nu kple nye aɖe. O! Yehowa, fia nye agbe ƒe nuwuwu kple ŋkeke ale si manɔ agbee lam, eye na manya ale si nye agbe le du dzii. Èwɔ nye ŋkekewo wole abe asi ƒe kekeme ko ene, eye nye agbenɔɣi menye naneke le ŋkuwò me o. Amegbetɔ ɖe sia ɖe ƒe agbe le abe fufu ko ene. Sela Amegbetɔ le yiyim, le gbɔgbɔm, ke vɔvɔli ko wònye. Ele agbagba dzem, gake wo katã nye nu dzodzro. Eli kɔ kesinɔnuwo gleglegle, gake menya ame si ƒe asi me woayi ɖo o. Aƒetɔ, ke azɔ la, nu ka makpɔ mɔ na? Nye mɔkpɔkpɔ le mewò, ɖem tso nye vodadawo katã me, eye mègawɔm mazu alɔmeɖenu na yakamewo o. Mezi ɖoɖoe, nyemake nu o, elabena wòe wɔ esia. Ɖe wò tohehe si le dzinye la ɖa. Wò asi va dzinye kple ŋusẽ ale metsi anyigba. Èkaa mo, eye nèhea to na amewo ɖe woƒe nu vɔ̃wo ta. Ègblẽa woƒe kesinɔnuwo dome abe agbagblaʋui ene. Ale amegbetɔ ɖe sia ɖe le abe ƒuƒu ko ene. Sela. O! Yehowa, se nye gbedodoɖa, nye ɣlidodo hena kpekpeɖeŋu nede to me na wò. Mègado toku nye avifafa o. Amedzro kple mɔzɔla menye le gbɔwò abe ale si fofonyewo katã nɔ ene. Ɖe ŋku ɖa le ŋunye, ale be magakpɔ dzidzɔ hafi mayi, eye nyemaganɔ anyi o. Salmo 40. David ƒe ha na hɛnɔ la. Mele mɔ kpɔm na Yehowa le dzigbɔɖi blibo me. Etrɔ ɖe ŋutinye, eye wòse nye ɣlidodo. Ehem do goe tso ʋe dziŋɔ me, eye wòɖem tso ba finyafinya me, hetsɔ nye afɔ ɖo agakpe dzi, eye wòna meli ke ɖe afi si metɔ ɖo. Etsɔ ha yeye de nunye si nye kafukafuha na míaƒe Mawu la. Ame geɖewo akpɔe, woavɔ̃e, eye woaɖo dzi ɖe Yehowa ŋu. Woayra ame si ɖoa dzi ɖe Yehowa ŋu, ame si mekpɔa dadalawo ƒe asinu alo kplɔa ame siwo dze alakpalegbawo yome la ɖo o. O! Yehowa, nye Mawu, wò nukunu siwo nèwɔ la sɔ gbɔ loo! Ɖoɖo geɖe siwo nèwɔ ɖe mía ŋu la, ame aɖeke mate ŋu axlẽ wo afia wò o. Ne ɖe wòanye be maƒo nu le wo ŋu, eye maxlẽ wo afia la, nyemate ŋui o, elabena wosɔ gbɔ akpa. Mèdi vɔsa kple nunana alo bia numevɔsa kple akpedavɔsa o, ke boŋ èʋu nye towo be mase wò gbe, eya ta meɖo eŋu be, “Nyee nye esi, meva. Agbalẽ mee woŋlɔe ɖo tso ŋutinye. Medi be mawɔ wò lɔlɔ̃nu. O! Nye Mawu, woŋlɔ wò se la ɖe nye dzi me. O! Yehowa, meɖe gbeƒã wò dzɔdzɔenyenye le ameha gã la dome, eye abe ale si nènya ene la, nyememia nye nu o. Nyemeɣla wò dzɔdzɔenyenye ɖe nye dzi me o, ke boŋ meƒo nu le wò nuteƒewɔwɔ kple ɖeɖe ŋuti. Nyemeɣla wò lɔlɔ̃ kple wò nyateƒe la ɖe ameha gã la o. O! Yehowa, mègate wò nublanuikpɔkpɔm o, ke boŋ na be wò lɔlɔ̃ kple wò nyateƒe nakpɔ tanye ɖaa, elabena fukpekpe siwo mele xexlẽ o la ɖe to ɖem. Nye nu vɔ̃wo wu tsɔtsɔ nam, eye nyemegate ŋu le nu kpɔm o. Wosɔ gbɔ wu nye taɖa, eye dzi ɖe le ƒonye. O! Yehowa, nedze ŋuwò be nàɖem. O! Yehowa, va kaba nàɖem. Ŋu nekpe ame siwo katã le nye agbe dim. Ne woaɖe ɖa la, woƒe mo netsi dãa, eye ame siwo katã le nye gbegblẽ dim la negbugbɔ ɖe megbe kple ŋukpe. Ame siwo le gbɔgblɔm ɖe ŋunye be, “Ehɛ̃! Ehɛ̃!” la ƒe ŋukpe newɔ moya na wo. Ke ame siwo katã dia wò la akpɔ dzidzɔ, eye woatso aseye akpɔ dzidzɔ le mewò. Ame siwo lɔ̃a wò ɖeɖe la negblɔ ɖaa be, “Mido Yehowa ɖe dzi!” Ke nye la meda ahe, eye hiã le tu yem. O Aƒetɔ, ɖo ŋku dzinye. O nye Mawu, wòe nye nye kpeɖeŋutɔ kple nye xɔname, mègahe ɖe megbe o. Salmo blaene-vɔ-ɖekɛlia. David ƒe ha na hɛnɔ la. Woayra ame si tsɔ ɖe le eme na ame dahewo. Yehowa aɖee le xaxaɣi. Yehowa adzɔ eŋu, eye wòakpɔ eƒe agbe ta. Yehowa ayrae le anyigba dzi, eye matsɔe ade asi na eƒe futɔwo ƒe didi o. Yehowa anɔ kplii le dɔba dzi, eye wòana lãmesesẽe. Afɔe tso dɔba dzi. Megblɔ be, “O Yehowa, kpɔ nublanui nam, yɔ dɔm, elabena mewɔ nu vɔ̃ ɖe ŋuwò.” Nye futɔwo le gbɔgblɔm tso ŋunye fewuɖutɔe be, “Ɣe ka ɣi gɔ̃e wòle kuku ge ne eƒe ŋkɔ natsrɔ̃?” Ne ame aɖe ɖi tsa va be yeakpɔm ɖa la, edaa alakpa. Eƒe dzi ƒoa ameŋugblẽnyawo nu ƒu, eye wòdoa go yina kakanɛ. Nye futɔwo katã le dalĩ dom le ŋutinye, eye wole nu vɔ̃ɖiwo susum tso ŋutinye le gbɔgblɔm be, “Dɔléle vɔ̃ɖi aɖe dze edzi, magatso le afi si wòmlɔ la akpɔ gbeɖe o.” Xɔ̃nye si tsi metoa nye kplii dome o, ame si dzi meka ɖo, eye wòɖua nu kplim la kɔ eƒe afɔkpodzi dzi ɖe ŋutinye. O Yehowa, ke wò ya kpɔ nye nublanui, kɔm ɖe dzi be maɖo teƒe na wo. Menya be èkpɔ ŋudzedze le ŋutinye, elabena nye ketɔ meɖu dzinye o. Le nye nuteƒewɔwɔ ta la, èlém ɖe asi, eye nètsɔm ɖo wò ŋkume tegbetegbe. Woakafu Yehowa, Israel ƒe Mawu la, tso mavɔ me yi mavɔ me. Neva eme! Ɛ̃, neva eme. Salmo blaene-vɔ-evelia. Agbalẽ evelia. Korah ƒe viwo ƒe ha na hɛnɔ la. Ale si zinɔ ƒe ve me ƒunae ɖe tɔʋuwo ŋu la, O Yehowa, nenemae nye luʋɔ le diwòm. Tsikɔ le nye luʋɔ wum ɖe Mawu ŋu, ɖe Mawu gbagbe la ŋu. Ɣe ka ɣi mayi aɖado go Mawu? Nye aɖatsiwo zu nuɖuɖu nam zã kple keli, evɔ amewo le gbɔgblɔm nam ŋkeke blibo la be, “Afi ka wò Mawu la le?” Nu siawo dzi meɖo ŋkue esi meyi ɖokuinye me. Tsã la, nyee kplɔa amehawo. Menɔa ŋgɔ kplɔa wo yina ɖe gbedoxɔ me, eye dzidzɔɣli kple kafukafuhawo dea dzi le ŋkekenyuiɖulawo dome kɔtɔɔ. O! Nye luʋɔ, nu ka ŋuti nèle nu xam? Nu ka ta nètsi dzodzodzoe le menye ɖo? Tsɔ wò mɔkpɔkpɔ da ɖe Mawu dzi, elabena magakafui. Eya ame si nye nye Ɖela kple Mawu. Nye luʋɔ le nu xam le menye, eya ta maɖo ŋku dziwò le Yɔdanyigba dzi, le Hermon tame ke kple Mizar to dzi. Tɔ goglo yɔa tɔ goglo le wò tsitsetsewo ƒe hoowɔwɔ me. Wò tsi tsotsoewo kple tsi kpakawo ŋe tsyɔ dzinye. Le ŋkeke me la, Yehowa ɖoa eƒe lɔlɔ̃ ɖem. Le zã me la, eƒe ha nɔa nunye me, eye wònyea gbedodoɖa na nye agbe ƒe Mawu la. Megblɔ na Mawu, nye Agakpe la be, “Nu ka ta nèŋlɔm be ɖo? Nu ka ta manɔ yiyim anɔ nu xam le nye futɔwo ƒe teteɖeanyi ta ɖo? Nye ƒuwo le veve sem, eye nye ketɔwo le alɔme ɖem le ŋunye, le gbɔgblɔm nam ŋkeke blibo la be, ‘Afi ka wò Mawu la le?’ O nye luʋɔ, nu ka ta nèle nu xam ɖo? Nu ka ta nètsi dzodzodzoe le menye ɖo? Tsɔ wò mɔkpɔkpɔ da ɖe Mawu dzi, elabena magakafui, eya ame si nye nye Ɖela kple nye Mawu. Salmo blaene-vɔ-etɔ̃lia. O! Mawu, tso afia nam, eye nàʋli tanye le mawumavɔ̃lawo dome. Ɖem tso ame vɔ̃ɖiwo kple ameblelawo ƒe asi me. Wòe nye Mawu, nye mɔ sesẽ. Nu ka ta nègbem ɖo? Nu ka ta manɔ yiyim anɔ nu xam le nye futɔwo ƒe teteɖeanyi ta ɖo? Ɖo wò kekeli kple nyateƒe ɖa, ne woakplɔm. Na woakplɔm ayi ɖe wò to kɔkɔe la dzi, afi si nènɔna. Ekema mayi ɖe Mawu ƒe vɔsamlekpui ŋgɔ, Mawu si nye nye aseyetsotso kple nye dzidzɔ. O! Mawu, nye Mawu, makafu wò kple kasaŋku. O! Nye luʋɔ, nu ka ta nèle nu xam ɖo? Nu ka ta nètsi dzodzodzoe le menye ɖo? Da ɖe Mawu dzi, elabena magakafui, eya ame si nye nye Ɖela kple nye Mawu. Salmo blaene-vɔ-enelia. Korah ƒe viwo ƒe nufiameha na hɛnɔ la. Ŋutɔ míesee kple míaƒe towo, nu siwo mía fofowo gblɔ na mí tso nu siwo nèwɔ na wo le woƒe ɣeyiɣiwo me le blema. Ètsɔ wò asi nya dukɔwo, eye nètsɔ mía fofowo ɖo wo teƒe. Ègbã dukɔwo gudugudu, ke èna mía fofowo ya dzi ɖe edzi. Anyigba mesu wo si to woawo ŋutɔ ƒe yi dzi loo alo woawo ŋutɔ ƒe alɔe ɖu dzi na wo o, ke boŋ wò nuɖusi, wò alɔ kple wò mo ƒe kekelie xɔ na wo, elabena èlɔ̃ wo. Wòe nye nye fia kple nye Mawu. Wòe he dziɖuɖu vɛ na Yakob. To dziwò míetutu míaƒe futɔwo do ɖe megbe, eye to wò ŋkɔ me míenya avuzi le míaƒe futɔwo dzi. Nyemeɖo ŋu ɖe aŋutrɔ ŋu o, eye nye yi mehe dziɖuɖu vɛ nam o. Ke boŋ èna míeɖu míaƒe ketɔwo dzi, eye nèna ŋukpe lé míaƒe aɖikatɔwo. Míetsɔ Mawu ƒo adegbe ŋkeke blibo la, eye míakafu wò ŋkɔ tegbetegbe. Sela Ke azɔ la, ègbe mí, eye nèbɔbɔ mí ɖe anyi. Azɔ la, mègadona kple míaƒe aʋakɔwo o. Èna míegbugbɔ ɖe megbe le míaƒe futɔwo ŋgɔ, eye míaƒe ketɔwo ha mí. Ètsɔ mí na be woavuvu mí abe alẽwo ene, eye nèkaka mí ɖe dukɔwo dome. Ètsɔ wò dukɔ la dzra ho kpɔtsɔe, eye mèkpɔ naneke le wo dzadzra me o. Ètsɔ mí wɔ vlodonu na míaƒe aƒelikawo, eye míezu alɔmeɖenu kple nu ɖikokoe na ame siwo.